Khatni guest of honour hei hall khou hei kang lou na bam the. Hei kumna kathei khou ni zauc gay gay pu guay rui na kumna deiduan lou na ndaw hei hall khou kumna ta lou na bam the. Kanei bammei kum lak lou bam the. Mathang mathang swna hall lung khou hei zaucna kakhun guay bammei kaguay the twmei hei zan lou na lou tho twmei hei mei tuang khwan rui na kumna kabai bam the. Hello, hello, hello. Ntaw e kapam kapam ma. Lau na bam da koi. Ru koi, kum sum tau samei. Tatuang samei. Utlai samei. Brothers, sisters, committee members guay. Class tuang, kabi ga sw nunc. Mari naimei kage naimei kaguay tei kumna pang guay kum chana lou na mei. Mei kaguay nzianlou ma, hu kha padung lou hu, zai guay padung the. So may I invite priests, fathers, sisters, brothers, all those who are here, to kindly come forward because seats are here arranged for you. Please come and occupy the front seat here. Good luck, go, go. Kahow, go. Khwang ganv hei, khwang ruh lou de, tau hei khwang ruh makhai. As khwang ruh na kei, kei. Hello, hello. Oh, no, phone de. Hello. Come on, program highlights lo ni suna. Thau ding lo kam de. Nsei tuang, the first men's conference, Assumption Parish, Lungchum tuang tuang khou e. Zena nai swmei tuang tingmik khou e. Guanglou bam gaymei, pu swmei kaguay ta hei kumna, zaeng thuan riulou ma tuang e. Mass tei kumna ta sui ta kilou ma the, kumna tau e. Kalang tuang session khou e. Aniu twna, aniu ruina, khwang swlou twna, biu rapmei. Kanei ta hei committee guay ruina, meic guayna khing swna, aniu ruina, pi hei, meic guayna lou khou ruina, saklou ruina, maansei hei zu nai e, aniu tuang Catholic tuang society guay. Hei kummei cho tiki, mi kummei tuang pu, nunc guay tuang event khou hei. Kanei ruina, guang swlou tei kalum hei, lui liang pung e, lou zaeng ruina, nsei tuang, chief guest swna, kawlouna. Kanei ruina, louna guang bammei, chief guest, Doctor Lalilo, Assistant Professor, Doctor Matthew, sorry, sorry. Doctor Matthew, kamei hei kumna, MU khou bammei the. Mpeyna aniu tuang society khou influence swmei the, kamei hei, kahu nungc khou apu khou kumna khou ni, aniu thaylou e, MCYO tuang, kabung tadai, naimei khou men tuang, whole Manipur tuang, kamei thei women tuang. Mi kummei kaguay guay kamei ruina, kabam khou tei kalou lana. Kaguayna kage naimei tuang guay tei kamei rui main role hei ni laa lana initiative e. kat kaloumei le, kapum le, kaningting pat kailoumei azuh e. Aniu tuang Manipur khou swna Catholic tuang phuam ta hei kamei rui ni sep suilouna taw hei ni, mi kumhmei tuang pam khou guang tanglouna, nsei tuang ginpi swna guangloumei twmei hei kumna saeng thuan riulou tuang the. Hei kumna meic guayna bam bammei hei hang run tuang khou the, kummei sw tiki kaganv hei swan makna ariuloumei tailiangmei swna sam meic guayna pan khou lou tu bam khou. Hei kumna kaneimei khou, Doctor Anido, aniu tuang Aram Parish khou rui the, local khou rui the, chumei the, hei kumna kamei tuang katuang service tei, humanity service tei kumna karam thailou twna masei kapumna kang e ni. Tii pat bammei the, heimei ta bammei nsei hei, meipu guay tuang tingmik khou ni, conference ta ni khou hei, Parish mei, mei tei, local mei nunc tuang hei gaymei tuang lun lialou, lat salou, hei kumna inspiration hei phungc guanglou ni twna nsei tuang khou hei guest of honour sa guang bammei, kamei tu kumna daina tuang gu tuang hei kakhang rui ni, meic guayna neilamei swna, saeng thuan riuloumei swna pan khou lou tu khou. Hei kum kanei tu tei kumna, program hei duina highlight sw pun the. Zayloumei swna, pou Michael Sengay kumna ai hei bam the. Hei kum kanei pu khou, pou Daisolen Rangla, CYO President Param Palen, nai rui na kumna zaylou puni. Hei kumna chief guest ta hei ariulou ka the, garlanding kumna nge daimei tuang sukhuang lun tei kumna swlou ka the, rui na lana. Hei kumna opening prayer hei kumna nai the, opening prayer tei pou Dennis Gaidunchai, local catechist, Parish Centre. Hei kumna ariumei tuang asa tei nai e, Luke Poukhangduan, Headmaster, Tupul High School. Theme song led by Parish Centre, hei tang speech, guest of honour, mei tang special number, Saint Paul Catholic Church, Longreng 1. Hei tang speech, chief guest, solo competition, mei tang competition nai the. Hei kumna hu ni thayloumei, solo competition pang kazauh nimei guay rui na, mari naimei tuang, raka music pu, tabui tabui pu, mei tuang track pu, mei guay tei hu na, kaganv swan man samdalou khang twmei tei, tiganglou khang twmei tei ti thay e. Hei kumna solo competition tang tei speech, mei hei naina bam e, Sri Norbert Disana, IAS retired, kamei hei ni kumna, ntaw hei, guang tang ni kumna hei ni, kumna guang khang the zana, kathang ngai kumna, katuang topic na, True Education for the Changes of Family and Society twmei hei katuang topic the. Mi hei, mpeyna hei aniu tuang paru guay katuang topic na khat kalouna bam e. Hei kumna mpey sa tanglou kanei tu thei, special item, Tupul Men Society rui na kumna nai e. Hei tang announcement kage nai tuang lat salou puni. Hei tang luai lu swlou the. Kumna closing prayer, Pou David Matthew Hiam, Catechist Noney, mei tu rui na luailou kanei tu thei, nsei tuang kalam session tu luailou puni. Kumna common meal di kumna nai the. Mei guay the, hei kumna duina na highlight lou tuang the. Ntaw tu, ahowmei khang swna, lu ram suan the ni. Kumna, kasuilou ni tei kahow kumna sui kumna palalou tho. Pou Dennis Gaidunchai, local catechist, Parish Centre. Hu pala, pading na palalou tho. Aniu khou sw the. Aniu tuang program saekmei duimei kaguay Ravguangc sing gulou khang, meic guayna Ravguangc ta sw khwang swna thau dinglou di kho. Aniu tuang program khou thau ni khou ravsuai cross lun, Kapu khatni Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Thuanc ku e Poubauhmei nang sei tui ganv gaymei tiilouna bam khou, aniu rinzianmei, aniu tuang ginpi swmei khatni champouh pigin swna bammei kanei hei, kapaeng thangc ta bam sini Pu Ravguangc tuang zauzian gaymei rui na nduak guanglouna, kanei khou katuak katinmei khamnamei tii patlou makna, hei bi bam khou duak guang tang the. Poubauhmei tuang zauzian nganv makna daina thuanc ku pui tuang the. Maansei hei, nang ma aniu guay tuang thau reymei tuang program tinthuina gayna the guang the. Maantaw kaluan kaneimei tuang ta kaidanmei ganv khou ni, aniu khou nchamdinmei kaguay khou ti ningting gaymei tiilou, nang tuang maek tei thouc keylouna, nchamdinpui kanv khou kaniw muang sa khou patmei lat sa tei, meic ri laalou gaymei tuang lat sa sa suan pa ngam khang, Kaniw ru khou tei nang tuang maengc thanmei thou keylou o. Mang kingna bam nimei guay tu khou ni, kaniw tuang nuh kuan tei tiiphoulouna, kaniw lungning laanc patlouna, nang tuang latgaymei tei chu lana laalouna, taanv swna taanv pat ngam khang ni suaihiamlou tho, nang huayney pi tuang the. Poubauhmei nang ba aniu tuang rap kahow thau rapmei khou rui luaimei ngaymei lungc khou, nthuihna gayna ta kei nuh khang pandat nimei azuh kaguay tei, nang tuang siam baanc rui swn thanlou lana, mi tuang khang ganv nei suaihiam tuang khang ganv tiswlou tho, nang huayney e, aniu Kaipouc Jisu Khrista paan khou rui. He rui Mariam, he rui zauzian rui dingmei pui Mariam, Poubauhmei nang ta guanglou the. Twmei pang khou nang ta sangaymei e, kaning na khou kathay sw ta sangaymei the. Nthanmei pui Mariam, Ravguangc pui nuaimei nunc, aniu khang taw kaning nthanmei khou huayney nkhalou o. Amen. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei hymdaih naimei sw kan diu, thau rey kumna taw ni khatni thei tam kan diu. He nungc se mei guayna khou huayney khaloumei pui Mariam, aniu mei kaguayna khou huayney khalou o. Kapu khatni Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Opening prayer of Viva, Pu Dennis, mei tuang zai Catechist Parish Centre khang na, thanzana opening prayer lou pi re. Khou ti makha sa khou huayna welcome keynote address si, Pu Lung Poukham Duan, Headmaster, Khupul High School khang lou pi na ba stage ta khou sin re. First of all, let us invite our Heavenly Father to be with us on this auspicious occasion of the first Catholic Men's Conference, Assumption Parish, Awang Khul, Longchup, on the second day, noon session 2024. It is my privilege, on behalf of the first Catholic Men's Conference, Assumption Parish, Longchup, Awang Khul, 2024 committee, to extend a heartiest welcome to our honorable chief guest, Dr. Chungmeijai Matthew Kamei, Associate Professor, MU, and All Manipur Catholic Union President. Even though we haven't met physically before the setting of this program, but still, because of his kind-heartedness, he willingly accepted to grace this auspicious occasion. So we are really proud to have you in our midst. And respected guest of honor, Dr. Anthony Lanilung Kamsuan, Associate Professor, JNIMS Manipur, for his kind presence and willingness to grace the auspicious occasions of the first Catholic Men's Conference, Assumption Parish 2024. We are really happy indeed to have dignified and resourceful persons among us. I also would like to extend a heartiest welcome to Sri Norbert Disina, IAS officer, retired. He is the most talented and vibrant officer in Rongmei community, if I am not mistaken. We are very, very proud to be our speaker on this marvelous occasion. Reverend Dr. Father T.S. Dominic, Parish Priest, Assumption Parish, Longchup. Reverend Father Thomas Ningmei, Associate Priest, Assumption Parish. Sisters, Doctor Stephen Kamsung, Senior Medical Officer, Northern Frontier Railway. Special invitees, local church members, women societies, CYOs, and my dear fellow men. This is the day to bring a great change, especially to every churches of Assumption Parish, and to defend the faith by our sincere contribution to the church and to the parish. Dear delegates and all dignitaries, without your presence, this beautiful conference can't happen. I wish and hope and pray your kind presence shall bring a remarkable day and to glorify the Almighty God. I once again welcome one and all to this auspicious occasion. Thank you. Khang mei the, Pou Luk, Pou Khang Duan, Master, Tubu High School na, welcome address ke sa sui ke salou na tu the. Sa tuang chief guest, khatni guest of honor aniu locality ka masin. Bung bam dira, ni la tuang committee na mei, ariu mei, lat gay saloumei expectation, mei mei na gay tuang la, ani gay tuang kaguay tei, ta pho the, mei gay tei, ta pho tei, tuang tei man ta pho, theme song, theme song Parish Center na, la tei pha pho, mei ta gay ni tei, guest of honor, na la tei la pho ni, speech tei. Mei ta gay ni tei program pek tei, mei guay tuang convenience khou na, kala thanglou e, mei guay na binglou bo. Guest of honor na tuang la tei guay ready thei. Special number tei kumna, Saint Paul Catholic Church Program 1 ni ta nai the. Mei ta ready thei, aniu tuang kinti swmei, chief guest swmei la, kari na lou ni. Mei ta ready thei, common hymn tei khat nai the. Mei ta ready thei, speech tei, Sri Norman Isnan IAS retired, pari guay tei kumna, mathang mathang swna, rui mei rui mei na, mei guay na convenience khou e tuang e. Mei ta ready thei, solo competition ni kumna nai ni. Mei ta kabang nai lu mathang mathang ta tei. Tei, tawai kumna, theme song tei kumna, kan tawai lo. Parish Center. Hello, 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 check. Hello. Theme song swan ni khou, mi guayna thau ding sw khou. Hello. Guangna thaka chori, the first Catholic Men Conference ki theme song, choreography wana pubirapa, Parish Center ki choir members sing pu sona, loi panai na bo ni bi bo sinu, makha sidi speech ama taminasi, masi speech asibu loubigadaba, ikai khumnabada matik charaba, masigi guest of honor, Doctor Anthony Lanelung Kamson, Assistant Professor, JNIMS, mahaku stage asida matam loubinanaba ningsingjai. Respected Chief Guest, Doctor Matthew Kamei, Associate Professor, Manipur University, respected dignitaries, respected invitees, and respected delegates from all the surrounding villages and all the, this one, all the organizing committee. And I thank very much for inviting me to this first men's conference of our parish. Sai ai rui na share sw ni. Ai sei rui share swlou ni twna ning amei tuang topic rui health lam khou salou ni e. Sei tuang program, religious program thu health rui thu mari na hak mak ge tiki share swlou tuang e twna ning naina share sw khou twna prepare swna gang tuang e. Kana tuang salou nimei topic rui na Ai research lou nimei topic zanc rui na health is wealth twmei lam khou kasei research lou ni e. Kumna hei health is wealth samei pum gay zei gaymei rui na aniu tuang lan daihmei e samei aniu school khou rui thaumei thiam thow bam khou rui na aniu thay nganv ma thay gang tuang the. Aniu puipu guay rui na kum sa han han na katamna health is wealth pum gaymei hei aniu ta lan daihmei e twmei thay gang bammei aniu hei. Kummei sw tiki aniu hei sei tuang life khou taw aniu rui taanv bammei aniu tuang busy life khou hei aniu health is wealth twmei thay tan tan lana aniu follow sa suina sw bam tu ni, sw bam mak tu ni. Kumna aniu tuang health lam khou aniu serious sw ni sw mak ni samei aniu tina ning khat lou da khou sei hei. Kumna aniu tuang life khou swmei panty khou swna aniu tuang neihla zaeng gaymei, khatni lungning chuzaenghmei, khatni aniu tuang lan, aniu tuang how gaymei kaguayna hei aniu tuang pum gay pi kan khou gang tuang e twna ning e. Kumna pum hei gay mak pi kan khou aniu pheyban gaymei tii bam tini puni mak ge, gari gaymei tii bam tini aniu thow ni tuang na mak ge, lungning khou neihlamei chuzaenghmei twni mak puni. Heikummei zaeng khou rui na pum gaymei twmei kage peyna darkar nai in every field. Rav ning suina ningmei ne, ramh kaguayna aniu tuang life personality hei aniu ta health khou depend sw e. Pum gay kani tei thu aniu hei zaeng zaeng dai thaumei tuang chaeng khou ta nuh e. Heikummei zaeng khou rui na pum gay zei gayna bammei hei peyna kage nai e. Kummei sw tiki aniu tu taw tuang life hei zauc gang pi kan khou aniu tuang target khatni aniu tuang goal aniu ta phu nang khiamna taw hei lung bammei kan khou hei aniu tuang syan taanvmei lam khou ni tu, aniu tuang latrik sammei lam khou ni tu, aniu hei taanv e tinpui zaeng khou rui kaganv hei spare sw khang peyna kung the. Kumna aniu rui na peyna tuina neglect sw bammei hei syan dui ta thu daina lou the, kummei sw tiki syan lan daina lou the, tiki aniu rui na lack sw bammei hei aniu tuang health hei thuan sui the nu diki, ndaw sui the nu diki twmei tuang habit khat nai aniu hei. Kumna health hei peyna important sw e, aniu mei neglect sw nuh mak ge mei hei. Kumlina aniu rui health ta neglect sw kani sa tei aniu hei leina ta invitation tii bammei kum tuang the. Naw bam mak sina, pum gayna tat kuk lat bam sina aniu ta hei tuzang mak rui thaumei aniu tuang lifestyle, aniu tuang habit kaguayna hei healthy sw mak ge sa tu leina hei suai mak gang puni the, aniu rui gang the twna kaw bammei kum tuang the, naw bam mak sina. Taw tuang aniu tuang surrounding khou zauc guang rap twpui kan khou phuam phamei pollution samei padik sik sik the, puan khou rui thaumei, dui khou rui thaumei, aniu tuang society environment phuam rui samei padik sik sik the. Kumna hei phuammei lungc khou hei anxiety, stress na bammei lungc khou hei aniu kumna pum gay zei gayna bam ka so tw the, aniu point kasaek thei chamna thei pui tei thei ni thei mak gay khang de, tiki mei tei revisit swmei darkar nai e. Kumna simple terms kasaek nai e, medical term tu the, medical hamh mak sina thei chammei kage nai puni mei hei. Terms hei, terms kanei nai, one is health twmei khat nai, one is disease twmei khat nai. Health samei tabui cho sa tei health tuang component kathumh nai e. Physical health khat aniu pum paeng khou pum gay zei gaymei twmei tei. Mental health twmei khat nai. Kumna social and economical health twmei nai. Health tuang part kathumh. Kumna aniu healthy twmei sei kata sa khou tw mei part kathumh hei healthy ni gay pui tei, mental health ni gay pui tei, khalina kumlina social health ni gay pui. Mei kathumh hei mei pum lungc khou balance swna tachatna tat pi kang khou rui aniu meipu hei, meipui hei pum gay e twna la nuh e. Kumna mei kathumh kakhou hei disbalance cham ngammei gang pi kang khou, system kasuai gang pi kang khou, mei maansei tei tei leina nai e twna kaw nuh e. Swmei paeng kasuna kaphay bauna ta bam mak sina, khat kamik how mak ta bam mak sina meipu tei tei pum gay e twna sa nuh mak ge. Kumna mei pum gaymei hei when there is stillness in our body, happiness, meic nung khou feeling of easiness nai pi kang khou aniu pum hei pum gay e twna la nuh e. Ramh kaguayna nu zauc pi kang khou hei sw e, mei nu e tw bam mak sina meipu hei healthy sw e, healthy swmei samei meic lungning khou rui nai puni. Stillness, meic lungning khou chuzaenghmei peace nai kani sa tei aniu hei pum gay e twna la nuh e. Kumna aniu hei pum simei kummei kan khou sa bo, when there is lack of stillness, lack of happiness, aniu rung khou ramh khat sw bam mak sina alung hei khat nungai mak ge, alung kha ram apum hei ram khat easy sw mak ge, heaviness swmei nai tw tei mei hei leina katuang starting point the twmei tei la nuh e. Aniu rui diabetes taw hei sw bam mak sina taw thu ram sw mak ge tiki alung khou ram khat nungai mak tuang nai e twmei mei tei hei disease nunc kaw e. Lack of stillness is known as disease, and presence of stillness is known as healthy or healthy life or healthy twna kaw nuh e. Kumna mei point kanei hei aniu hei pum gay khou tw mei point kanei hei aniu thei chatmei thaymei darkar nai e. Kumna taw aniu zuk khou nai bammei tuang leina guay hei, leina swnu naurianmei leina guay hei mainly lifestyle disease twna sa e. Rey khou tuang nu pupouc guay rui na nawloumei leina guay rui infectious disease, phuam phamei, pum section makmei tuang e. Kitaw thum phuam phamei tuang saruk thum mak khe, infectious samei tuang par thum mak khe. Kummei sw tik aniu tuang lifestyle rui, aniu tuang taanv ruina, aniu tuang taektw ruina gangmei tuang leina twna kaw e. Kumna expert, health expert guay rui sa e taw tuang leina guay hei kum tina so, our life is full of style but no life. Lifestyle style sin the tu e. Life mak khe tu e, style hei khang phey gaymei nu khang, gari gaymei thau khang, kai gay kasiam khang style sin the tu e. Kumna life mak khe tu e. Life hei aniu tu pum gaymei, chuzaenghmei tei lung, there is lot of style but no life in our lifestyle twna taw expert guay rui sa e. Kumna hei lifestyle hei aniu kumna change sw khou tu tei aniu kasak term kasak thay bi tei physical health twna sa pi kang khou aniu rui mainly taw tana bammei diabetes naimei, chini leina naimei, akhatnamei thei BP kawmei, hypertension twna sa bammei, cancer azu physical leina the. Kumna physical hamakmei mental disorder, mental disbalance twna samei hei taw anxiety, chuzaenghna bam thaymei lungning gulaengmei sa pi ta the, anxiety, depression, frustration mei ruina taw tana bammei leina the tu e. Sana bam physical as well as mental disease hei. Kumna hei mental disease hei bang khou bana ta bamna che pheyban kaikmei tuna chaeng kuay khou ding bam tei bammei twmei ke lungning lungc khou naimei, lungning khou peace makmei kumna tei mental disorder, mental disbalance na kaw e. Mental disease tw makmei mental disbalance na kaw e. Kumna mei terms kanei aniu thei swna thay pi tei. Kumlina aniu thei swna thay bammei thei impact of disease aniu hei naw kai pi kan khou aniu tuang pum khou adih tei suailou bo tw pi kan khou first and foremost reyliam khou financial loss. Aniu ruina pumtan bam khou taloumei syan guay tei siksilou mak nga aniu pum hei naw kai kanei tei tu aniu taloumei syan tei khudak khou taw medical bill rui lusin ngam nuh e. One is financial impact nai the. Second khamhmei da ruina tabui ho, what is psychological or emotional stress. Nang naw pi kang khou nang nung nin raloumei akhatni nang kai masei nang ta naw zauc duang ta bammei guay ruina ta phung ta pi kang asmei kummei ganv gay dat mei ding cho, gay de the gay puni ta lungning emotional stress nailoumei tei khat nai the. Kumna kathumh swmei ruina tabui sw bo ta kanu khou kaganv maanmei tei nang ruina taanna lungsaeng lungdai nimei tuang kaganv ta tei naw bang rui kaganv azu swmaan ka tha. Kumna nang ta nang kai masei guay nang ta duang ta bammei guay ta kaganv swmaan ka tho. So time, money as well as emotional less aniu naw kai pi kang khou mpeyna maan e. Heikumna zaeng kha aniu rui aniu tuang lifestyle e akumna naw mak kachu twmei aniu thei chamloumei ni darkar nai e. Kumna pum gayna bam khou tu ten taw tuang medical care khou zauc gang e tu system kanei atuang experience thei layna system kanei nai e twna ning e. System e tu bo science of modern medicine twmei aniu rui taw naw kai khou zauc ta bammei doctor guay hei hei guay modern medicine tu the. Kumlina ancient medicine twna aniu pupei guay rui practice loumei kaling sa ta kaviraj twna ni sana e. Hei medical system kanei nai e. Kumna zaeng kha aniu hei pum gayna naw mak nga naw kai sina kumna gay da kho twna aniu ning e tei thu mei system kanei tuang mateng la nuh e mei hei. Kumna mei tuang ni point kasai nai modern medicine ruina kum bo aniu naw kai tang pi kang khou mei leina tei kumna tigay da khu so, tigay da lena ti naw da mak khang twmei tuang aniu mei aim katuang basic khou target sw e. Kumna ancient medicine, old medicine, Vedic medicine twna sai the ruina kum bo medicine aniu rui thay gam homeopathic medicine, Ayurvedic medicine, naturopathy, acupuncture, acupressure heikummei ruina gay mak dai the kanu ni mpeyna gay de. This hei ni alternative medicine twna kaw e. Kumna aniu hei naw kai pi kang khou mei kanei science kanei tuang mateng la nuh e, modern medicine khatni alternative medicine tuang mateng la nuh e. Kumna mei hei akum akum pi kang khou aniu naw kai pi kang khou alternative khou tat khou ni kumna modern medicine khou tat khou nu twmei tei aniu kasaek tina basic thaylou pi tei. Kumna modern medicine rui target swmei hei aniu naw kai pi kang khou tabui leina sw kamei naw bammei tei diagnose sw khang first part the. Second ruina mei naw kani tei thu akumna katei tigay da khou so twmei part de kanu e taw basic lai. Kumlina naw tang pi kang khou katuang body tei reverse sw da khang naw tang pi kang khou kakai target sw e. Kumna rey katuang medicine, homeopathic, Ayurvedic, alternative medicine ruina kanu tuang basic hei maansei tei akumna ti naw mak khou so twmei tuang biak kha kanu hei mainly target sw e. Naw tang kani tei thu kanu hei gay da kan treatment sw kaganv mpeyna la e. Kumna zaeng kha ruina modern medicine target swmei hei how to get ourselves a relief from the present diseases. Naw tang pi kang khou kumna tigay da khou so twmei tei kanu target sw e. Kumna alternative medicine ruina maansei tei hei akumna ti naw mak khou so naw tang pi kang khou katuang normal system tei kumna gang da khou so twmei biak tei kanu target sw e. Kumna aniu rui health tuang hei mei discuss sw pi kang khou akumhmei doctor kata kataw twmei tu tina idea kasaek thu nai pi tei. Heikummei zaeng ruina aniu hei acute disease ta khudak khou medical attention nai pi kang khou thu aniu kha khou alternative kata nuh mak khe, aniu tanimei modern medicine doctor kata ni tuang e. Kummei tu kamei leina tei gay tang dak pa thu Kumna nga ai hei now mak khang apum kumna gayna bam khou cho twmei target sw the thu, alternative medicine hei ni mpeyna gay de. Ai ni mei ti follow sw bam tuang de. Taw hei modern medicine ruina taw kazat kazat vaccine kathan, leina kazat kazat research sw bam the. Tiki maansei akumna now mak khou cho twmei biak tu thu modern medicine hei tina, mei hei tina, kanu hei tina forward swmei, tina research sw raumei. Tiki homeopathic ruina, zaengna thu gang bam e, ani alternative medicine zaengna thu follow sw bam e, tiki maansei tuang long lasting effect, preventive aspect hei thu mpeyna kanu mpeyna tan e. Kumna anu alternative medicine, homeopathic, anu ayurvedic doctor zauc pa kang khou kanu doctor sa puni, aniu tuang pu thu taw tu rap tu khou gay tuang na mak ge, kaganv la puni, 6 month la puni twna sa e. Tiki taw modern medicine tu anu tu rap le how nai rap, taw tu rap niw gay rap tu puni, mei kanei difference tina nai. Mei alternative medicine nina kaganv la bammei kum cho tw tei kanu ruina, leina nai pang khou leina ta target sw mak ge na. Aniu pum ta tei ti tat de, it help our body to fight the disease. Aniu pum rui leina ta tei fight sw khang de, pu de fight sw khang mak ge na. Kum zaeng kanu sa e, aniu pu thu ganv la puni tw bam tei mei tuang katuang difference nai tine. Modern medicine act directly on the disease, while alternative medicine enhance our body to fight the disease twmei khat nai na se. Kumna mei kanei hei maansei maansei khou chanamei de, maansei hei gasei le alternative khou chanamei nai, gasei le modern medicine khou chanamei nai. Kumna taw tuang medical concept hei doctor khat khatna ta zauna mak khe. Holistic health care twna sa e, holistic sa bammei. Now kai pei kan khou kummei the, now mak khang sw pei kan khou mateng hei modern medicine tei ni mateng la ni nai e, alternative medicine tei ni mateng la ni nai e twna sa e. Kummei zaeng mei kanei tei combine swna mei ta tei holistic health care twna anu sa naimei hei. Kumna aniu ni taw swnu nownian nu e, kummei sw tiki swnu nownian ni kai pei kan khou mei kanei tuang mateng kaneimei equally good. Tiki kummei dok kan khou kummei doctor ta khou chau, kummei health expert tuang advice lou khou chau twmei anu tina gyan ta cham khou twna aimei salou tuang e. Kumna taw taw khou bammei physical health twmei thu anu mpeyna thay the, aniu pum paeng khou sw bammei, now bammei thay the. Tiki aniu ruina mpeyna undernourished swmei, thay ni thay rau, discuss ni sw rau twmei hei mental disbalance, mental disorder twmei lam hei aniu discuss ni pang na ni sw mak ge. Ki taw taw tuang zuk khou thu, most of the disease, 80% of the disease is because of mental disorder twna sa nai, expert guay ruina sa nai, mental disorder. Ta aniu tuang mental health kathumh tuang part, mental, physical, mental health hei, mental hei adi importance sw bo twpui kan khou, mental health control all the three parts of the system twna sa e. Physical tei ni mentally control sw e, social as well as economical health tei ni mentally control sw e. Tiki aniu sana pui kan khou thu mei ti pangna sana mak ge, mainly physical health control sw e. Kummei zaeng khou rui ai ruina tina mei mental health, mental disorder tuang lam khou tina ai elaborate na sa khat lou ni e, mei hei kum bo tei thu. Aniu ruina, aniu tuang behavior, aniu ruina feel good factor twmei khat nai. Kumna aniu tuang behavior, aniu tuang lifestyle, aniu tuang personality mei kaguayna hei mental health ruina control sw e twna sa e. Heikummei zaeng rui aniu tuang mental health gay gang mak pui kan khou aniu pheyban gaymei puni mak ge. Aniu ram syan dui ti bam tei ni la ni mak ge. Aniu tuang behavior, aniu tuang lamchat hei nina maansei rui zauc rap khou, mei ram khat sw e twmei zauc pat rui mental disbalance nai pui kan khou. Bana thu tat bam tuang thu nam e, maansei hei phey kakmei, phey karan runa thu tat bam tuang mei. Kummei sw tiki maansei mentally gaymei kanei tei thu kum zauc rap khou rui aniu hei mei hei maansei le chammei twmei zauc pat rui. Kummei zaeng khou rui mental health hei mpeyna importance sw e, mpeyna thay rau e twna aniu tina thay nu darkar nai e. Kumna important taw mental health khou nai bammei hei, aniu ganv kataw sw bammei mental stress, mental stress twmei ta mpeyna sw the. Tiki mental stress samei tabui cho, lungning ryanramei, lungning khou purit naimei, lungning khou heaviness naimei tei hei aniu ruina mental stress twna kaw e. Kumna mei lungning tuang mental stress tuang factor tabui zaeng khou rui gang tuang cho tw the, first factor is aniu tuang life khou, aniu tuang panty khou e, because of the heaviness sa khou ni, fullness twna sa e, expert guay rui samei. Aniu tuang life hei padik sik sik tuang, aniu tuang brain hei khali mak tuang, mind hei ni. Because of the fullness and because of the heaviness in our mind, we are having mental stress in our life twna sa e. Kumna mei mental stress tabui cho, aniu example sa gam kang khou ram kaguayna padik sik sikmei, kumna sa heaviness naimei tabui cho, some example le aniu tai khou kaithian kai khou ni maansei ruina gari na padik sik sik the, aniu dinglou pi bam mak ge, potlou bam mak ge. Khatni aniu tuang, aniu rui kahawna sin bammei mobile khatni laptop. Mobile khatni laptop hei zauc pui kang khou video ruina, WhatsApp, Facebook padik sik the, phone ni memory full sw the, hang sw the, hang sw the twna aniu sana bam e. Mei hei ni khat fullness in our life, fullness in our mind ni, mobile ni fullness padik the, hang sw e. Hei ti kumna aniu tuang mind hei ni taw padik sik sik the, aniu tuang mind ni free mak khe. So taw aniu tuang nai bammei mind e because of overthinking twna sa, overthinking, overload of loading of information, idea naimei tei padik lang the aniu piu khou. Aniu mobile tei kumna aniu tuang mind e padik lang the, hang sw e, slow down sw e. Hei kummei zaeng khou taw tuang nai bammei tuang physical health, mental health hei gay khou tei the aniu tuang mental freeness, emptiness twmei kasai na lagamei ta kan nai e. Kumna mental stress hei nai kan the, kumna thu anxiety nai kan the, depression nai kan the, frustration, lungning pang pang ni, anger ni, kazay kazay mental disorder bam the. Mei tei na kumna finally it leads to physical and social disorder twna kanmei hei. Kumna aniu tuang example, aniu hei pressure ni nai the, stress nai the, kummei zaeng khou aniu tuang society, for example, aniu tuang gaymei tuang role hei, as role as a man peyna gay e, responsibility sa khou ni role twna sa khou peyna gay e society hei. Aniu kaikhunc, for example, sa thu, aniu hei kaikhunc khou tuang na khatni sw the, family nai the, kaganv ga swmei, kapu ga swmei tuang role, aniu role peyna play sw e tuang nai khou. Kumna nam bu bammei ganv khou ni nam tuang leader, asuan, alu suanmei, church tuang leader, responsibility peyna ni phung e, ni pi lou pa phung e. Hei kummei zaeng khou kumna aniu life ni peyna stress nai e. Kummei zaeng example, health expert rui sa e, aniu tuang gaymei tuang male tuang life hei, we are like a juggler in the this circus khou, circus khou bang khwang bang ru sw khwang ni ta. Hei tuang life hei sa e tuang. Kummei juggler tei hei, ball tuang limit khat nai tuang hei, ball guay ti dat kei ball na ma. Katuang limit rui hei ta ball tei ball khat sa kanei ta dat kei ni. Hei kummei zaeng aniu tuang life hei, aniu tuang gaymei khat sw ni role khat la bammei ganv khou, aniu rui ngam pi bu na role aniu phung khou tuang la sa ni. Aniu rui ngam bu lanmei role tei phunglou e sa tei thu kumna role akhat makmei khat sw na dat kei ni. Kumna mei dat keimei bam khou tei aniu tuang health hei tei rui neglect sw tanmei thu, thuan rui sw tei nu tei daw rui tuang ra thuan rui zauc tei daw rui zauc tei nu tei example nai. Hei kummei zaeng rui aniu ne, aniu tuang mental, aniu tuang role sana pi ganv khou, aniu rui ngam bu dam, ngam ni pi role na phung khou, ngam lak ni pi role tei phung lak khou, na sa lou. Kumna hei mental stress hei kumna aniu relief sw pataw, first and foremost expert rui sa e, aniu tuang life khou, aniu panty khou, aniu panty khou, don't have too many desires in life, twna sa e. Panty khou rani lammei, kahaw lammei, laimei twna sa e. Aniu rui ngam khou kahaw bu na, aniu tuang wish na, aniu tuang list sa na lou ta, hei khou ai mei nai lou the, twna pen thay na nai lou ni. Kumna mental stress aniu rui kahaw, aniu kahaw tei, kahaw tei, kahaw tei, bam tei thu aniu tuang mental stress nai tei, hei tei aniu tuang lastly physical disorder leina, bam tuang sa, sw tuang sa. Kumna hei tang khou, karina, aniu rui na, life khou practice swna hei, aniu rui na, hei ni thei bam meditation twmei peyna gay twna sa, meditation twmei. Thei bammei ni azuh nai khou, thei bammei ni nai khou, meditation twmei hei, kummei practice sw tei, mainly Hindu religion tu kana hei, aniu biak thu religious meditation twmei tei rau nai. Meditation twmei hei, it is a process in which we empty our brain with all the unwanted thoughts. Hei tu gaeng na di pei, wa aniu pi, aniu mind, wa nai tu empty sw process ta. Kumna aniu tuang exercise twmei, sa, mental exercise sa ni ta, taw ganv khou. Meditation is without aniu ganv ni mental stress azuh hei na thuang na ni tu sa. Mei zaeng rui men aniu hei na, YouTube hei nai na kum e, meditation twmei hei tu try sw e. Zaeng rui khat khou, khou makhai minute 10, minute 20 ni sina, mik tangui lou na, aniu lungning khou naimei, brain khou naimei, darkar naimei puat ni ta ninglou na, aniu pi khou naimei unwanted, gaeng naimei puat chei khou tei, aniu mind ni tei free swmei tei meditation twna kaw e. Kumna mei hei aniu hei practice swna, sw tei aniu tuang mental stress nai khou tei peyna gay e tuang expert rui sa e. Kumna kham khou swna, ai rui salou nimei rui aniu hei pum gayna, zay gayna bam khou tu thu point kanei hei masat kalou tei reymei khou swna, we have to know our body, we have to know ourselves. Aniu rana aniu tei, aniu pum tei thaymei darkar nai e. Second point is we have to love our body. Aniu pum tei aniu zian thay tei. Mei point kanei thay ni tu thu aniu hei pum gayna, aniu ti pum gayna gam bam sina pum gayna, aniu thay mak kasa ring bam nu e tu ning e. Kumna know your body twmei tabui cho twna sa bam tei thu, aniu pum, aniu rana, aniu thaymei tei. Masei lun cham kummei kumna masei tuang pum, masei tuang mei pum lung na hardware sa tei the, mei ni cham mak ge. Example sa bi kang khou masei kasei rui na kuak khat na tu sina, nuai na, obese na naimei na, masei rui na kuak kadum thum dei bam si nuai, kang na, slim zun bammei na, masei tuang thu kha pa. Kumna kasei rui glass khat na zang si bammei na, masei rui glass thum dei bam si zang si bammei na. Masei na sa buri ta le friends sa. Hei kum thei lai na, aniu hei, aniu thu hei, last na royal buri ta le, aniu ra, aniu capacity, aniu limit, aniu thei dai na. Tu zang rui thaumei, taanv taanv rui thaumei, aniu tuang expectation, aniu goal hei, aniu goal hei, aniu achieve sw ni pi na. Aniu nang nang ni goal hei, aniu khat sw ni. Aniu tuang thau, compare nai tuang, na ko khat tu tiki, ai na, na ko ru tu, aniu ru tu de, tiki ru tu na pa ni tu, nuai na hei na, na ko khat na tu de nuai na si. Na khat na, ni ru zang, gas ru zang, ni ba hei, gas khat na zang, ba ta ai ni kum sw de, ko nang tu, ko yam ni hang ni body when you try to compare yourself with others. So we have to know ourselves, ni ra ni ta thai de, ni tu limit, ai mei ru hei nu ma he, tu mei ru de, ta mei ru de, anything ru hei nu ma he, tu limit thai de. Kumna hei tang khou love your body twmei rui aniu pum rana ni nzian thai bi tei, nzian thai bi tei ram guayna. Taw sa bammei physical health gay khou tu hei thu exercise hei zana khat khou khang khat, 1.5 hour, 2 hour khang nai sina. Aniu tuang whole 24 hours lung khou at least give 1 hour for yourself, for your body twna expert sa e. Aniu pum rui aniu ta syan lan hei zu ti the, kai gaymei tiilou the, gari gaymei tiilou the, aniu taw na de, tu support swlou the. So why can't you give at least 1 hour for yourself twna expert sa e? So what is this 1 hour? 1 hour aniu exercise swmei ni, aniu exercise swmei hei peyna darkar nai e. Aniu khou sing bammei guay rui sa e, ai thu lau taanv de, ai thu talan pat de ke twna sa e. Mei ti exercise tuang physical exercise khou thu de, mental exercise khou thu zauc mak e. Aniu exercise sw kan khou, we sweat out from our physical body and we sweat out from our mental stress also. Aniu ding kamei mei stress kana makmei khou aniu walking ta exercise sw kan khou mental stress ni pare de ni sa e. Hei tang khou, taw pum kha, kha nai the. Kumna aniu tuzangmei kang khou na, aniu hei, tuzangmei kang khou na sei rui the twmei tei khou thu rui hei kanei aniu hei. Thun tu taw lak ni kumna, kumna taanv taanvmei kang khou na seimei mei mu nuh mak ge, mei pum rui na ai lak mak khe na ra bam sina. Seimei taanv rui mei mu mak ge, aniu hei nim rui tuang system nai e. Kumna aniu hei, kum gayna aniu nzian hei na bam khou tu, aniu rui na aniu tuang first, sei tuna zang na lou, lou the lou the ni, thuan na thuan zauc ni twmei dialogue twmei ti sa than de ni nai e. Kana phrase khou sa expert khou rui sa e, we eat to live another day. Sei tu khou kasut si sina thuan e, thuan tu khou ni sei lou khou. Taanv kani ka tu, we work to live another day. Taanv taanv nimei lam ne, mei pum rui na mei lam taanv lou ni na, thuan taanv na kani nai de ke twna sa, taanv khou tu e. So this is, taanv taanv khou ni the, tu khou ni the, aniu tuang taw, work tuang taw, pressure ni the, stress ni the, sei ni, sei na rui mak ge thuan ni sw dat lu de ke tuang ni de na, kasut si sina sw thei, aniu hei, aniu pum tei nzian thei na, gayna bam ni tuang sa e. Kumna, hei point kanei hei, know your body, love your body hei, mei the tha nu ngam mak ni mak ge. Kumna aniu hei zana khang sina khat thu taw aniu youth ni nai e, ntaw ni nai e, ntaw tu panty aniu kamei na kum nai bam tuang the. Kumna aniu tuang life khou taw hei section lou kanei the thu. Life hei young age twmei nai, intermediate twmei nai, old age twmei nai. Aniu galau bammei kang aniu tuni khou tu nu e, zang nu e, zang na e, aniu tuang pum e peyna forgiving nature e tu e. Tu hianlou sina, zang hianlou sina, regenerate sw ta ngammei tuang capacity peyna gay e. Tiki aniu gandaw gangmei kan khou thu, tu hianlou de thei, aniu pum nuh mak khe, taanv hianlou de thei, masian sw the, mei khu khou sw the se. Heikumna zang rui, aniu hei, aniu rana, aniu pum, aniu age tei ni respect sw ta tei, aniu tuang age hei. Sei ai galau de ki, ai tu puni zang puni hianlou kani tu gandaw bammei kang kamei tuang result ti pat puni. Heikumna zang rui galau bammei kang ni galau tuang role sw khou sum ram guayna hei, sw hian hana sw mak kha, limit kha kasw kha. Kumna ni intermediate age twmei khatni peyna important sw e. Intermediate age khou ai reference example taw gang bammei, taw aniu rui leina azu gang bammei, stroke azu, BP nai bammei, mainly intermediate age, 40 khou rui 55 age kakhou gang tan de. Alau kang thu alau ka the, gandaw thu gandaw the, thei de ki mei kakhou naimei age ni peyna important sw e. Kalam thu, mei tuang age khou aniu tuang lungning le aniu tuang pum e difference nai thena. Lungning thu youth tuang nai bam, tiki pum thu swan kaimei. Hei kang tei lungning ring ngamna sw gangmei kang khou, aniu pum ta rana aniu harm sw na se. Heikumna zang rui intermediate age tingkum rikdei rui thaumei rui dina pangu kakhou aniu hei peyna section pi tei, because our body is not at par with our mind. Lungning galau bam sina pum thu galau mak khe. Kumna mei kakhou aniu zauc suina zauclou kani tei thu aniu gandaw gangmei kang khou, gandaw gang, aniu ngum kuan, aniu gi nsim bam sina nau mak nga ring bammei sa lungsaeng na ring nu e twna. Atuang lungning katuang share swloumei tuang e. Kumna hei la rui salou lana, know your body khatni love your body twna theme hei ningchuina, ningtow ningchuilou lana, panty ling bammei sam lungcchuina swna nang rin makna lingchamna ring kho twna rui salou silou kan the. Thank you. Doctor, ata khatna stage khou kumna bamlou tu kham o. Committee ruina thuanc kumei lun tei neihlamei swna ndauhlou ni twna. Hei kumna committee ruina kaganv tei kumna palou pat tho. Nzianlouna function chairman ruina padingna tina hamlou pat tho. Bamlou khou na. Ring the, thuanc ku ring the. Doctor na sa gay madung lat tei, mei guay na, king suina dinglou kan the, kaganv hei kumna, sa suina, sizin suina sizilou e, akumna points tei, mei pum thei nu na, gian ta na, sin khang hei kumna, lungning guay tian twmei hei, aniu hei, kakhatmei tuang khou ruina, mei pum khou rui sw kabumei tuang leina, ti guaymei tuang azu e nai e, hei kumna zaeng khou ruina, to live a life in a healthy manner, we have to navigate our life in such a manner that consciously we have to live a life using our physical and also our mental status. So that is how Doctor has related to his message to all of us. So thank you so much, Doctor. May the good Lord continue to bless you. Doctor ta hei masei guay ruina lwm gaymei tuang azu hei nai e, hei kumna mei kaguayna tuang Zeliangrongmei nunc tuang hope swna khatni realize swmei masei swna bam zaeng khou na, thow kummei ravzauh tang lana pasa sandui ti khang ryanrana bammei kaguay ni kamei ruina zauzian thayna, ntaw ntaw mana kumna bam tuang the. Aniu ruina public mei ruina nam nam bu thay mak ge. Zauzian pou hei kakhang swna mpeyna hei naina bam tuang the. Kamei hei mikzauhmei tuang specialist na bam zaeng khou na, mei baihmei tei sangpeng nunc ta lupa sik khan la tei niw ta hei, lupa phay pu kamei kamei ta laalou makmei nai twna sini kumna bam tuang the. Mi kummei tuang humanity service hei kamei rui tii bammei kamei rui khou hei, kum gay zana hei kilou paniu hei kumna, mei guay tuang ravsuai ni kakhang hei sini ningtow masna kalum tan tana bam khou twmei hei, pu swmei khatni masei mathiuna kumna zaenghuaymei tuang the, thuanc ku ni the. Hei kumna ndau o, special number hei nai the, Saint Paul Catholic Church, Longrang 1, kadung tu ruina kaganv tei palaloumei swna tu tho. Mei tang kani thei, aniu tuang chief guest kamei tu ruina kaganv tei palalou puni. lu swan o. Kau bam ni bam pu kau na swan o. Ri ngammei khwan rui Ravguangc ta tuan o. Kau Ravguangc bam pu kau na swan o. Ri ngammei khwan rui Ravguangc ning tuan o. Kamei hei kau liangmei Ravguangc e. Kamei hei kau liangmei Ravguangc e. Kandih khou kamei daic liangmei guang e. Kandih khou kamei daic liangmei guang e. Kapan suimei guay ta aniu ngam ni. Kapan ruimei guay ta aniu ngam ni, zat guay ta niw bang khou lou ni. Zat guay ta niw bang khou lou ni. Zat guay ta niw bang khou lou ni. Kandih khou kamei daic liangmei guang e. Ravguangc hu thangc kam thau kan the, khwan ranmei le kazauhna. Khou ranna, kai pat ram, kai pat le kam thau the. Ramdaimei ram tuan o, ramdaimei ram tuan o, thuanc kumei lu swan o, thuanc kumei lu swan o, Ravguangc ta tuan o, Ravguangc ta tuan o, thuanc kumei lu swan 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 o. Thuan o, aniu guay Ravguangc ta thuanna swan khou. Thuanc kumei sw kan diu, Ravguangc thuanmei lu swan o. Ravguangc hei kandih kapwm guang e. Thuanna swan o, thuanna swan o, Ravguangc hym ta theina thuan ku o. Kamei kampri rimei guang e, kamei nunc ta kulouna, kadanlou bam e. Kau thangc ni kandih khou ni, kamei kampri rimei guangmei guang ramei Ravguangc hei bau e. Kapana rui aniu ri hei ngam puni. Meic guay pou ta thuanc ku o, ngammei khwan kauna swan o. Ravguangc hu thangc kam thau kan the, khwan ranmei le kazauhna. Khou ranna, kai pat ram, kai pat le kam thau the. Ramdaimei ram tuan o, ramdaimei ram tuan o, thuanc kumei lu swan o, thuanc kumei lu swan o, Ravguangc ta tuan o, Ravguangc ta tuan o, thuanc kumei lu swan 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 o. Thuan o, aniu guay Ravguangc ta thuanna swan khou. Thuanc kumei sw kan diu, Ravguangc thuanmei lu swan o. Amen. Atuang matik Phazei Thagachei, Lungrang 1, Saint Paul Catholic Church. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯗ, ꯆꯍꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯀꯌꯥꯗ Assumption Parishꯅ Women Conference ꯑꯃꯗꯤ Youth Conference ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ position holder ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯏꯁꯩꯗ ꯂꯨꯡꯔꯥꯡꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯊꯛꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯩꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ guestꯀꯤ speechꯁꯦ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ information ꯑꯃ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ solo song competition ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯒꯗꯕ churchꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ participantꯀꯤ list ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ announcement boardꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯒꯦ, churchꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ solo competitionꯒꯤ list ꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗ announcing boardꯇ listꯇꯨ ꯄꯤꯈꯠꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯊꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ chief guest ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ Doctor Chungmeijei Matthew Kamei, Associate Professor, Manipur University, ꯑꯃꯗꯤ All Manipur Catholic Unionꯒꯤ President ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕ Doctor ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯕꯤꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ Judges guay tei nzianlouna building kathan thangc tei khalou khang ti the. Judges guay tei. Meic gaymei ta gaymei lou thuan. Leiriang singmei khou aniu tuang damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e, heikummei sei auspicious day sa ta the. The first Catholic Women Men Conference, Assumption Parish, Lungsum tuang. Chakhwang swmei aniu tuang guest of honour ruina chakhwang swmei aniu tuang Sai Norbert Disna, IAS retired, special guest Doctor Stephen Kamson, Additional Chief Medical Superintendent, North East Frontier Railways, Charathini Amping Ampou Golmei, Assistant Professor, Tamenglong College, Sir Philip Okuzina, Principal, Noney Higher Secondary tuang. Kumna, mei tuang program tuang first Men Conference tuang executive members, chairman, khatni delegate, zianmei delegate, mei tuang conference gang bammei guay ta. Sei ai mei tuang program 28 moon session tuang kang ginpi swlou o twna dinclouna ai piu mak ge tiki, neihla neihlana accept swlou tuang the. Kalam chu, mei hei aniu tuang phwamling tuang program pi thei layna, kumna aniu zauc kai khou, aniu Ruangmei khou thu, diocesan parish khou thu, mei hei reyriangmei bam rungc khou tei, mei ruina reyriangmei ni men's conference sei, Salesian nunc rui bang khou hei Saint John Parish hei kapum tu kanu ni kummei men's conference nai kan the. Mei conference nai biu hei adih kang gay kan cho, sei hei aniu tuang hei theme le kanu kan, Lean on God and go forward. Mei hei kumna ahi bam kan hei motto khwang the, Defend the faith. Mei kanei zauc kang khou mei kanei hei correlate swna aniu khang hei mei tuang aniu mei men's conference gang bammei hei karit nai hakna akhatlou tuang e twna daina khan e. Kalam thu aniu guay lwmmei chaengluan khou ni, khatni panty chaengluan khou ni, Ravguangc khou rui lwmna, aniu guay Ravguangc khou rui lwmna, hei kamv kang khou kantei aniu khang ramh kaguayna zauc pou puni, zai ngammei phang puni twmei aniu phuamling rui na dinclou bam nung the. Aniu guay kumna hei mei organizing committee mei conference bam mei tuang theme lou bammei mpeyna kathuk kari nai e twna laa rou e. Kumna sei hei tuang conference khou hei aniu phuamlingmei khou swna ai sei lay association sa pi ta the, lui mak sini All Manipur Catholic Union tuang president bammei thai layna topic hei ai mei hei ta mak khe. Kumna aniu tuang phuamling khou taanv aniu guay phuamlingmei khat swna aniu tuang duty tabui cho, aniu tuang obligation, aniu tuang church khou tabui nai bo twmei lat kai aniu kalian cham kan the, cham pi ran hamh mak ge tei kalian chamna mei tuang conference khou hei speaker rui na azu zu ni dinclou kan the. Kumna mei tuang conference khou rui na aniu gang kalu rui na tam pat khou aniu tuang lwmmei zat khou ni, lwmmei chaengluan khou ni, saengthau daithau khou ni, aniu main meipu nunc sa ta the, mei khou rui pat khou aniu khou gay danmei, gay hianmei aniu guay, aniu society khou tat pat ngam khang the twna daina lwm e. Kumna zauc khou aniu mei tuang parish hei, ai mei kailuang khou gang ding taw bammei hei mei parish hei aniu tuang phuamling khou sa khou thu, phuamling tuang Catholic mei phuamling dui puak sa pi ta the. Heipui kailuang the Catholic mei aniu tuang phuamling taw gulou hei riangmei ni. Kumna Ravguangc zauzian khou rui na meipui kailuang khou hei rik laisu thaymei ni kai the, lwmmei tuang chaengluan khou ni daina sw bam tuang the. Kumna heipui tuang kailuang khou parish ni gang swlou ta the, aniu tuang zat khou thu, aniu tuang Ruangmei Zeliangrongmei khou thu parish na hei liangmei, Very Help of Christian Tamenglong 1972 mei parish, Assumption Parish hei 1991 khou aniu thay bam the. Zauc kai kang khou sei kummei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na baanv kandih khou tingkum tam thumbu lungcloumei tingkum tei aniu parish hei 33 years the. Mei tingkum tam thum khou zauc kai pi ganv khou aniu khou lwmmei chaengluan khou adi chaeng hu gut bo aniu khou suanmei nai bo mei tei aniu reflect sw ngana khou rui na sei conference khou rui aniu khou lwmmei chaengluan khou guduna society khou ramei tei aniu tuang church khou aniu tuang contribution nai hian khang ramei tei kaikhunc swna society, the family is the first unit the. Kummei thei rana meipu nunc role e daina nai e, meipu nunc rui na kaikhunc tei sing singna lungc e tei mei tuang kaikhunc tei lwmmei khou rui the, bumaeng chaengluan khou kan the, saengthau daithau khou kan the, society kailuang khou ni mpeyna rit naina lwmmei, lungc gay singmei kaikhunc swna lungc e tei aniu society khou tu mei tu rui na manganv pat puni mei tei daina lwm e. Kumna heipui tuang kailuang khou parish khou, mei tuang parish khou kailuang ruhna kathumh nai e. Kailuang ruhna kathumh hei aniu Ruangmei tuang khou zauc tei thu hei tuang parish khou bammei guay hei, aniu guay hei sangaymei e khatni maansei gaymei tuang parish khat the. Kailuang ruh kathumh bu nai tiki khou hei maansei ni sing padeih phay padeih padeih khou tuang directory kumlou bam e. Heikumna mei nai bammei thow khou chu nang aniu khui gang bammei nunc luaina aniu tuang phuamling ti tei zianna aniu tu lwmmei tei tip nai twna maansei sing ni gay bam tuang the. Taw thu Khoupum parish ni gay bam tuang the. Kum tiki Khoupum parish pinzaeng pa tuang thu kailuang kachat twna pa the kan tu mei aniu Zeliangrongmei Tamenglong si khou rui ni gay the. Mei gay ra, mei gay the, mei gay ra aniu tuang role nai ra, aniu tuang church tuang contribution taanv nai ra mei aniu lungning khou tip lana tang gut khou mei tei karian ni ku tuang the. Kumna aniu Catholic Church khou hei association ta Women Society ni nai e, khou rui taw tu Men's Conference, Men's Society kan the. Kum bam khwan ta thu aniu tuang phuamling khou the uniqueness ha ta, top top mei, mei baihmei tuang phuamling mak na aniu tuang church khou hei mei tuang hierarchy di the, mei hierarchy nai na, saeng tu as, kawmei namei na the, kaba mak e, bam bam the, mei hei kaba nai riangmei the, kathuk na, karin nai riangmei the. Sa tu mei tuang order nai bammei thow rui na kasiam tu tuang cho tu, hei singmei nunc, ningtingmei nunc, hei kum nai tu rui na society, church hei dai tuang the, pi lam bam the. Kumna aniu Manipur khou thu, aniu phuamling hei ganv lian e, kumna thu taw taw hei aniu tuang phuamling khou hei, maansei lakh khat zingnei phay tachat hu nai e. Baihmei khou zauc ta aniu tuang phuamling khou thiam the. Phuamling khou mei maansei hei raw e. Baihmei denomination, ata the Protestant denomination azu azu nai e. Mei khou zauc tu maansei ramei nunc khou zing school hian na the. Kum bam khwan thu aniu tuang church hei society Manipur khou thu impact nai riangmei church khat de. Mei impact tabui khou nai bo thu education khou, khatni health sector khou, social sector khou aniu guay maansei singrau bam si thu contribution hei dai nai e, aniu lungning thiam bam kam mak ge twmei lat bam ni salou ni e. Kumna parish ni taw gay khit ki gay thau the, aniu khou na sin nai the, taw taw parish hei gay sanei nai e, mission centre kathan nai aniu tuang jati ni thap ta the, taw Pingzaeng khou, Gaengluan Part 4 khou tei Biani Mission Centre nai the, tuang kathan namei rui na aniu taw Saint Xavier Parish Mazuruang, kumna aniu tuang phuamling hei raw bam tuang thu, kathuk kare kagun nai na ngak ngammei maansei, people of God sa the, faithful, aniu lwmmei rui thuk ni ti tan tu khou twmei tei kum tilou the. Aniu hei khou hei, mei North East region maansei raw bam ni thu, kandih khou sw thu aniu tuang phuamling ki the, zumei phuamling the, aniu tuang taw Jisu tuang sibak Saint Peter rui na, khou rui na, aniu tuang Pope pu kai ta taw nai na, Pope Francis hei kasing aniu thay tu bam the, hei ti takumna kai tuang, Ravguangc maansei rui suanmei zu nai bam tuang e tiki, Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc rui na kahawloumei tuang, Poubauhmei Jisu Khrista rui kahawloumei phuamling kachang kalingmei tuang ravchap the twmei tei, taw hei nai bammei Pope hei, hei nai na restore the, kumna kandih khou thu aniu tuang phuamling, Catholicmei church hei dai riangmei the, bai baimei pat kamei azu zu taw hei, Christian denomination na maansei sing rip dai duai nai sa, tabui sw tina, zauc tu thu, kaniw tuang leadership kamei de ningmei, mei ti maansei tuangmei na, ni kamei kahawmei tu rui na kum sw ni bi zan na, Bumaengh Nthanmei rui na zaylou bammei tuang, tin the chu nai bammei, rav tu khan na ti tu maansei chu. Kum bam guan thu aniu tuang phuamling thu, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kahaw bammei tuang phuamling the, aniu sanggaymei e twna, aniu karialou ni e. Kumna, kandih khou taw sa kumna aniu Catholicmei phuamling hei 1.35 billion nai, khou nu, raw e ta nung thiam bam ngam e. We are part of the universal church. Kumna aniu guay phuamling hei maansei raw bam thu, aniu tuang khairiak rui na, aniu tuang taanv rui, aniu tuang lasa lu suan rui na, maansei nunc ta convince swna, aniu tuang phuamling khou maansei nunc ta ni kaw gutna, aniu tuang church khou meic gay thau khang, aniu guay taanv khang sei meicpu nunc, aniu role daina nai, mei ti aniu guay, mei tuang conference khou gang ma aniu guay thay dan dan bam the, aniu reflection na taanv gay ta khou twmei ta clear ni e. Kumna, sei tuang, ai dingthau khou salou nimei hei, CS lou nimei kum sa sam pat pat bam ni the, topic sw ni prepare sw kam mak khe, topic tu, organizer nunc rui na gay gaymei tuang, mei tuang conference le chana namei tuang topic hei gay gaymei kaphialouna, speaker nunc rui na gay gayna dinclou kan the, mei ta ni piu rui na taanv suina tat kho twmei ni kalialou ni tuang the. Kumna, anpu zat rui na meic gaymei gang bammei ti hei, ni, anpu biak khang rui na, Khrista zanc khou salam tiilou ni e, ram tu Hangpu tuang president, theilayna Hangpu tuang, khatni sa ni salou ni e. Kumna Hangpu, All Manipur Catholic Union nai bam na, aniu tuang phwamling khou ai, aniu thay bam di the. Clergy nai the, kamei na amu, clergy nai the, aniu tuang lay faithful, laity nai the. Mei kakhou tei aniu tuang church khou hierarchy nai, mei hierarchy tei aniu chakhwang swna, mei tei taanc suina taanc ta khou aniu tuang phwamling hei kandih khou ai, dailiang bam tuang the. Kumna aniu guay, society khou hei, mei tuang men society nai the, women society nai the, mei society nai bam na aniu tu church khou nai bammei, parish level khou sai tei, aniu tuang parish priest le, ganv kathuicna khou, consult swna, mei taanc ta ni kummei tei, consultation di naina, ta pari di rana, aniu guay taanc kai hamna, sai taanc kai bammei ni, heikumna bam the, twna dai nunc the, aniu rui thay bam di the. Ram taanc pana khou, aniu English na, thay tan ta samei tuang lat bam thay bam di the. Taanc pat, taanc ta ni ti thu, aniu rui na, coming together, tang karuna aniu ai, mei ti the, coming together is the beginning. Kumna sharing of ideas is progress. Kumna working together is success. Samei tu kumna sai khou gang bammei program hei, mei tuang committee tuang leader nunc rui na, lou ta aniu guay gang duaina, taanc kaina, gang share sw duailou ta, mei tang taanc cham tat ta pui sai, mei program hei taanc chuina taanc ta bam tuang the. Mei ta encourage mei kumna lungning khou ning bammei ta mei ganv khou laalou tuang the. Kumna phwamling khou hei, aniu rui thay rou nimei thu, association a zu nai, society zu nai, kummei tiki aniu tuang mei tini, aniu tuang church khou thu, aniu tuang dogmas, doctrine, social teaching twmei nai. Kumna aniu hei, tabui bui organization structure ni canon law, canon law twmei ta aniu tuang lay faithful of people of God twmei aniu rui govern swmei, mei tuang hei canon law khou tei, 304, 305, takummei tei association hei church tuang na hierarchy rui chana, ecclesiastical tuang order rui chana, aniu taanc ni bam mei. All Manipur Catholic Union ni mei bangc tu form swlou tuang the. Kumna Manipur Catholic Union hei branch azu zu ni nai e, kumna, sai mei mathiu mei gang bammei khou alian ni e, aniu tuang organization kani aniu lungning guna, masuanglou pu o twna appeal swlou ni e. Kumna, aniu hei, aniu lungning khou kian, lungmei khat swna, aniu taanv duan, from the responsibility, obligation, aniu tuang church, and sense of mutual cooperation samei hei, aniu guay hei, kaganv kathuicna khou nai tuang sw khou, aniu local church khou ni, aniu parish level khou ni, mei tei archdiocese level khou ni, aniu guay hei mei tuang, aniu tuang responsibility, aniu tuang obligation, aniu towards the church with a sense of cooperation and love. Ram guayna hei zianmei nai tu taanc pat ngam puni twmei lam bam the. Kumna aniu guay hei ravchap tuang tal takaina khou ni, kummei tei aniu tuang larik cham namei ni, na tau speaker aniu tuang sakhwan swmei zianmei, Saint Robert ni aniu khou dinchuina dinclou tuang e, daina lwm e, education khou ni aniu hei, aniu Manipur khou swna thu aniu education khou ni sw chuina sw bam ta class hamei ti the. Aniu tuang church tuang founding impact nai riangmei tabui cho. Education ta thu aniu tuang future se, education is the beacon of our life. Panty khat swna rei kai sw kaganv thena thay ni tuang ke kumna aniu tuang diocese khou aniu sw chui bam tuang the education khou ne. Sa ganv tei aniu khou diocesan khou sa de, college ni nai bam the, college padeih nai bam the, kumna higher secondary ruhna kathumh nai bam the, high school e, tamlu start nai bam the, ruhna khat lena junior school kum nai bam the, kumna aniu guay tuang phwamling ruina service tii bammei hei aniu hei, zauc thuangna, sa bam khou, sa pila nam mak ge tiki, aniu tuang contribution e, aniu tuang church tuang contribution e, daina nai e, Manipur thiau kummei, state de, aniu maansei sing baihmei denomination le sa tu rau de, kumna sini, aniu guay church kati contribution de daina ta sa kha, aniu Catholic mei school khou, khou rui junior school, khou rui na high school, khou rui higher secondary, college, khou rui college tau padeih nai the. Mei khou aniu, zauc ka maansei hei 65,000 students aniu rui na, aniu school khou ku bam e, kumna aniu guay, heikummei tuang zaengluan khou tini, aniu tuang education field khou ni, aniu guay hei, lungning, puipu swna sa ta ta, particularly men ta tuang tuang kapi swna, education hei aniu tuang future the, aniu tuang mangan, aniu tuang society zay lou the, aniu thay bammei the tiki, aniu kakhan teina, aniu tuang nai bammei facilities guay tei, aniu school khou nai bammei tei, aniu sinsw sui di ramei tuang suang kalam tan, nuna mangan khou kum sa gang tei, mei tuang kailuang khou example sw tei, Phomling gang area mei kailuang the. Kumna officer ni naimei kailuang the, IAS officer ni kanei naimei kailuang the. Ravchap zat tu ta amu nai hei riangmei kailuang kan the. Kumna, tu ta kaduaimei kailuang khou rui na example na, gang bai baihmei kailuang, mei parish khou kailuang bu kathu naimei kailuang tini sw sui bam de. Kumna khwan tu hei khou gang bu aniu guay kum ding ni mei ta khat na gana. Mei khang sw aniu kum ti taanv kum ngam puni bo, gay hen puni bo. Mei aniu taanv suina, taanv khou twmei tei, kariak ni tuang the. Kumna, sa gang tei aniu guay tuang area khou sa pi ta the, Father, I'm speaking my language, so I hope you understand something, no? But this is important, what I feel, no? Because you are our spiritual leader here, and as far as education line is concerned, you know, we have education from junior high school to even higher secondary as such. Yet, in the field of higher education, you know, we are yet to have higher education institutes in our so-called Tamenglong, Noney, this area. And I would like to make a humble request to our parish priest here that, you know, it is the wish and desire of our people, particularly our Zeliangrong people here, that, you know, we would like to have a college in the Noney area, which I believe, you know, you will take keen interest to make that dream a reality by addressing the church hierarchy as well as, and we from the faithful side will assure you that we will give fullest cooperation to have college in our so-called Zeliangrong areas. And I think kakhat gay ro, this is my humble appeal to our aniu zianmei, Father, Tuang sw bammei, aniu tuang TS Parish, TS Donglen tuang parish priest tei kamei rui ni lungning daina twlou thu, aniu tuang Archdiocese Bishop level khou sw ta aniu ni Phomling tuang swna thu, Ampu tuang president sw bam e, aniu khang na rui sa ta thu, makhat ni tiki aniu rui sa nuhmei, Ampu president ta rui sa nuhmei, khatni organization sa nuhmei, mei tu, kabam kabam bai tini nai the, kum zaeng khou lou o, kum tu pressure tanna sa bam nung de taw so kathanmei tini. Kumna, mei tuang taanv kai nimei tuang, mei tuang e aniu guay khang suai mana sw khou the aniu tuang parish priest tuang role daina nai the. Kumna aniu guay hei, we have to work hand in hand to achieve that desired end sa ta the kumna, amu, aniu tuang leader khou sw bammei parish priest rui taanna mei tuang aniu phang tuang sw khou ne, aniu tuang sa conference, mei tuang conference guay, sa da khou ni tuang ke mei suai na aniu guay taanv cham khou, kalam cham khou twmei ta. Kumna, Phomling tuang taanv dui, activities guay ni, aniu guay hei, aniu tuang church tidai thau khou twmei tuang program hei nai bammei ni, aniu tuang church hei tidai thau na gang kulu na lungning gang kulu tu lungning dai ta the, aniu maansei gay khang, aniu tuang evangelization sw khang, aniu tuang church tidai thau ngam khang, aniu tuang church hei kummei tei dai thau kum pan cho twmei tuang taanv duan activities hei aniu guay ni lungning gulou khou twmei tei guay ta lian ni swna e. Kumna aniu tuang phwamlingmei nunc guay khou ni, asei tu bai bai tei tu kai sin na, kaimei kumei ta. Church tuang ni tu changpom lana cooperation, tu tuang understanding naimei, cooperation naimei, kumna aniu All Manipur tuang Catholic Union tuang constitution khou ai ana salou e. Mei hei, phwamling khou asei meic gay tu maansei tu lungning lungning e sa mak ge, kum ti thai rui na, aniu tuang objective khat tei, kum sa e, to bring about understanding and cooperation between the clergy and the laity in matters having the interest of church. Mei hei aniu guay tuang duan the, aniu zat guay ni, mei aniu guay changpom duang o, amu khatni aniu tuang, amu aniu tuang paan tuang the, aniu rui na, chang dai tuang the, tiki dai tu aniu tuang, bumaeng saeng luan khou, amu hei aniu tuang saeng zay loumei the, sathuang sw e, aniu rui kanung sa ta huay huay bam na the, aniu khang gay, sathuang na aniu rui cooperation ti lana, akumhmei tuang spirit ti nai, aniu tuang church, aniu tuang phwamling hei, dai puni, mei hei, ta bam the. Kumna, education za tu sa ta tau sa rui sa bam the, aniu tuang Catholic tuang faithful hei, dau tu, dau ta tu. Aniu rui tu maansei ta, aniu tuang contribution tu nai bam the, aniu tuang phwamling khou hei, pu swmei sa ta mei pu na, mei na guay, aniu guay, latrik sammei ganv khou hei. Tabui tabui swmei aniu guay khou hei, tamzuina chamna society khou, maansei khat swna, society ta serve sw khang, society ta serve sw khang, aniu tuang church ta serve sw khang, khatni di the twmei ta. Kumna, aniu guay, phwamling nunc guay, ai kum zauc tang khou ai, sui bam de, every walks of life sui bam de, tiki thu, aniu guay hei, officer level, decision making level khou lam ta aniu tuang maansei, rau e na. Kumna, aniu guay tuang education nai tuang facility tei aniu nunc guay ta cham sui ti rou na. Mei nai bammei ta, aniu guay, we cannot take things for granted. Nai bam the, nai bam ta aniu guay chim sui na, mei kam khang hian na, mei ta spirit ta aniu guay inculcate sw lou khou. Kummei ti thu aniu guay, salou khou, society khou, aniu Zeliangrongmei khou. Hei, Catholic Church Manipur khou swna thu aniu phwamlingmei khou sw thu aniu poumei tang khou aniu tu maansei sing hei tu de. Kumna sw thu hei chi bu mak ge, hei ti khang khang gay khang ni guay. Alam tan khou mei tei ni, kalian ni tuang the. Paan kani khou lungc bam ni thu aniu guay hei. Politics, ta the. Politics ni aniu guay, church tuang sai, church tuang mei tuang, kabung guay, politics ha bam tuang cho, ha bam e. Kumna sw thu, nang kahaw ni, kahaw ni, politics hei, aniu guay govern sw bam e. Kummei thai rui na, aniu guay, phwamlingmei nunc guay, ni thau kummei, thu, politics ni aniu saruk kazauhna, role daina laa khou, mei kalian ni tuang the. Tau zauc tu, Manipur a, democratic decentralization khou sa khang, aniu guay ta tu maansei, hu pakan khou, ADC level khou aniu maansei tu nai khou. Rau ni na, rau khou ta aniu guay, maansei sin rau ta na ku mak ta tu lou khou ne. Aniu guay rui na, leadership quality nai, khou rui na, chaguang tuang ta nimei nai, katamei sw nai, aniu guay panty, aniu tuang example, aniu tuang kariak tu nai, aniu bai bai, aniu rui na, convince na aniu guay, phwamling nunc guay leader sw na, mei tuang aniu, khan khan nai, the san tu, politics rui na, decision la de, akum tu, aniu kahaw, kahaw, mei decision aniu, ni, aniu, kazauh na, kummei thai rui na. Mu ti thu, aniu guay, maansei khou, maansei thiumei, men society nunc ta, politics khou ni aniu guay, ADC level khou, state level khou aniu guay ni, lungning guna, tan ngam khang sw khou, lam thu aniu guay, mei tuang aspect guay, aniu guay, ai na swan na, maansei mei na. Kumna aniu guay, mei khang ta, aniu guay ni, kalamna, sw khou, mei ta, rian miu tang the, tau hei sa the, delimitation khou ni dang puni, hei Noney district kathan ni kapam the, mei ADC khou establish sw the thu, khou tini aniu guay hei, tau rau bam twna kummei tuang opportunity gangmei khou aniu guay tau, meipu nunc gang bammei guay rui na, kazauh lana khou tu role daina, aniu policy level khou, decision making level khou kazauhna, aniu tuang society khang, ni aniu tuang phwamling khatni taanc ngam khang twmei tei aniu lungning gutna swlou khou, ram tu delimitation hei 2026 khou dang ni tei khou decline ni nai ganv khou aniu ni khou ni, taw rau dang twmei khou, aniu guay chuchuina swna participate swna masei sing ni gay, kumna, hei aniu guay encourage kum nai the, sam tu. Bang kani lou khou politics e kum nai bam tei, hei ti aniu kazauh ta, ta sw ni ta ngam ta, society ta serve na khang, community ta serve na khang, lai the, na khat khou aniu, khat ni, ani, last time kum the, tai tai ni sa kum the, kum the, kum khat ni khou aniu tuang, kai kra sa na aniu tuang church hei, dogma, doctrine, nai, social teaching, nai nu. Nai nai tuang tuang wang tuang. Catholic Church tu bui sw lou khou khang na. Catholic Church hei, aniu guay, ai bam tei tu la tang bam ni the. Kumna, aniu sa bam aniu Catholic Church na, saloumei tei, aniu tuang, saruang tuang tu tei kumna, address lou bo, na ni ra social, economic, na tei, ecological justice in the world. Mei khou hei, aniu guay, church khou ni kum role daina nai lou the, na church ni kum zam lou bo tei lou ba. Kumna, mei khou social teaching e tabui bam tu cho, ta aniu guay, guay na, masai tuang, social relationship khou kan se interpersonal na, ta charuang tuang, lungc khou, tei, aniu tuang sa ta the, Catholic social teaching na, CST na, aniu guay, thai bam tu the, mei tei, aniu guay, sa ya reflect khou sa, mei reflect khou aniu guay, kum tan ti gay ran ne, mei tei, aniu guay sa. Reflection hei, apo share khou ni khou e. Kumna, aniu guay hei, maansei sw tu, ravchap ni tu, ravchap ni kan the, right? Dignity of human person na aniu guay, church na, ti hei bam the, maansei kan sw tu, maansei ta, pong sw ne, kum e, na kum ta. Kumna, subsidiarity na kan, ta ni thai na, kumna kan khat the. Kumna aniu guay, khat ta rui na, sarong ni khang, gaymei tuang ta, common good, mei hei aniu guay, lungning gu ni tuang e, charai tuang ta ni tuang de, importance sw de, ri dai, sarong ni khang, ru guay, guay, aniu tuang church ni social teaching ni mei encourage sw e. Kumna khat khat ta, tau, tau ti, solidarity tha, chakuang na, na kan aniu tuang church tuang social teaching khat the. Heikumna, mei, mei aniu guay hei, ta sui na ta ni thu, aniu tuang dogmas, doctrine na, hei rui tang kai thu, mapu pha hian puni, rui la bam the. Kumna, aniu tuang, pumling rui na, ryanramei ta, zauclou, ryanramei ta, karit tina, an zaucloumei, mei hei, aniu tuang church tuang ta na, social teaching na the, Rama kasa ta, aniu guay hei, ryanramei gay de, ai sai, how dang di na sa bam kan, ryanramei gay kum tu de, kum e ki, church khou, church aniu tuang pumling rui na, pumling rui education rui la khou na, sai hei khou dang di na, dang e kha nai sa bam na, khou tu cho, tu dang tu church ke, aniu tuang school education, aniu tuang thang rui na, sai, si ta ni na, sai, ai sai, university tu za, heikumna mei, aniu guay hei, pumling hei ryanramei kha bam ni, aniu tuang pumling tuang social teaching dai e ni, program khou kha sa bam ni, ryanramei ta church ta kha bam ni, kha bam ta lu bam thai e, kha bam ni zang rui na, mei khou na, kha kam kam khou na tau, atuang classmate khat ta the, tau ni guay tau, Zeliangrongmei khou swna thu, Government of India khou Joint Secretary mei, policy India tuang decision making swan the Lucas khang swan. Damei na, mei ni ram de, father rui na zauc lung ngam mei. Heikumna, father rui na zauc ryanramei na, zauc kan mei, sa kum guay ka zauc ni tu, khat khat ka ryanra, zauc puli na khat rui pumling rui sw bam e, mei na, ni guay ni, thay lou khou, the, Joint Secretary ta, tau, Government of Manipur, na ta Principal Secretary, ai, Additional CS mei rank, kummei thay na, pumling rui na, ryanra ting khou kha na, talou na, ni guay, ni mung na, bam tu thay na, sense of gratitude, ai tini ni guay, nai, ge nai e, mei ta, share sw tuang the, wa, maansei, kailuang khat swna, kaikhunc khat swna, tu, sa bam ti the, meipu hei, kum tu kapi the, bam, meipu rui kapi tu rui na, Aniu guay panty khou thu, aniu guay hei sa tang na, discipline nai ta, sa program ni gang gang bam khou the, panty zaeng guang khou thu discipline na kage nai, arau doctor rui sa lou na, kum, gay, zai gay, ni gay, ni pak ni, gay, zai gay, ni ta, tuzam ni nai the, tuzam ni hei, discipline nai khou. Zau zam ni, kam ni sin de, kumna sw lo. Mei khou ta, anu tuang limit nai na, social things nai ta, charuang khou zam, pa khou na kumna anu guay, ning nu guay, mei kum nu guay, kakuang khou, kakhun khou, kapi swna, kumna tuang, ta kumna tuang habit tu nai lou khang, aniu guay, discipline nai na zam ni, aniu Bible khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, miracle ta nai riang mei tei ni zau, gi nai zau ni tuang zau zam ni hei, aniu guay, society khou, hinzin man ni nai e, kummei tei aniu guay, ning khou bam khou mei ziamei, esteemed delegate men guay khou a salou ni e, zam mei aniu guay discipline nai khou, discipline nai na, iti tuang ta kum ni chuzak the, thai kan ta lou tuang the aniu guay, kumna khou, kakhan kai na, taanv bammei ta, ai kum taanv bam na sei kum cho ta, taanv na sw nai, kumna ta aniu guay, taanv lou mak khang, kanmei kai kum chuzak kai kum ta sw khou twmei ta, riak ni tuang the, kumna aniu, taw tu social media ta the. Mei pu the, mei pu ta, kaikhun khou, women ta mei pu ta sw kuang sw ke, mei kanei ta, kap tu rui ni. Kapi the twna sa lou ke taw, social media khou peyna virus ni nai tuang e. Man is the head, but woman is the neck. Hei na. Mei pu hei kapi the, mei pu hei gangling na. Gangling mak tu, gangling re, chana tu gangling tu mei rui ni. Hei pi ta ni, hei ni ni, hei ni na, hei gangling re, pi re, chana tu, kapi re, gangling re, chana tu, hei ta ni na. Bai na. Kaikhun khou tei, kum cham na sa thu kapi de, kumna na mei gangling de, sa kapu rui na, kaikhun hei chuzak ne, kumna kapu sa the. Lat hei, sa kai sa pu bang sa sa the, sequence ma, mi la sa the tuang e, kumna, samlou ta sa lou ta topic ni mei ta, prepare sw dam ke, kumling tuang, za tu sa, anu tuang, lady tuang role, anu tuang, faithful tuang role tu cho, mei, sa tuang, kalian samlou mei, na, khou na, kaken kanei sa lou na sw the, andana, sai, khou, inpi gang sw, biu mak ge di, biu mak bang kwan sini, inpi gang sw, ta, kaw mei nunc guay, organizing committee ta dai na thang the, katang ta kuni mei khang sw, dai gen mei, conference nai na, aniu tuang, Phomling tuang Sengluan khou, na kam kam gut, duna, sw ngam kha, lung khou ning tikmei tuang, mei pu nunc swna, parish tuang, Sengthau tei thaumei khou ni, tang pu na tamei, mei pu nunc sw kan tho, mei khou sa, thang tua ting khe. Doctor ta matak khat, khat dinglou ta kham o. Committee rui na, thuanc ku ta, mei tuang tei, lialou ni ta bam e. Thuanc ku mak, mak ding e, kummei tuang event akhou guang tanglou lana, gaymei tuang cham, gaymei tuang lat chu saloumei tei. Lui, na mak tuang, nzianmei tuang kaipat na sini tiiloumei ta bam e. Lou. Ba ni tap sin talou bo. Choreography tiilou ni tei chamdalou thong thang khou. Lungsung, Awangkhul Assumption Parish level tuang first Men's Catholic Men's Conference tuang khou sei kalam bammei dinpi kamei ni. Committee bang khou katuang kaipat daimei, kaipat daimei ni tiilou bammei na tei mak ge, mei bam khou. Thuanc ku the. Heikumna, ai lui mak sini, nsei tuang chief guest, Doctor Chungmeizei Matthew, Amku tuang president. Heikumna aniu rui na tuang lam hei sabiu mak ge. Kummei cho tiki, mei kummei tuang tanza hei la lana, katei hei thuanc ku lou mak ge thei, aniu khang tang gaymei taloumei zu tei, thuanc ku thay makmei twmei hei tian, aniu rani tuang hei lui mak pi zaeng rui na, kalam hei kumna tina salou ni e. Nsei tuang Catholic tuang aniu tui conference hall ti nai bammei hei, mei dan nsei tuang aniu tuang ginpi swmei Doctor Matthew Kalu Kamei, baandaihmei nunc rui na, kage daihmei tuang pui guay rui na, huayney huaysa makmei hei, kamei rui na gana gana, baandaihna di bam zaeng rui na, nsei hei, nei sw mak kha, tingpuan tabui kummei tuang rui protection na, mei kummei tuang kai bam khou hei, aniu guay, tuang chu twna lung bam tuang e twmei hei, thuan ku the twmei tei ni kumna salou tuang e. Mei hei gay tuang ta taloumei tei hei, sa bammei twmei hei, Ravguangc dam thu rui tei twna sa bammei tei thu, mbaanv khou rui gaymei tuang taloumei tei, khat zat thay mak kalu twna Bible khou ni hylouna bammei, mei guayna thay bammei. Kum bam sini, nsei sa bammei hei, Ravguangc rui thu kakhang hei kadam gay nai bam the. Aniu rui na aniu tuang taanv duan sa, khwan kumei tuang duan twmei tei, ndauh bam tuang e twmei salou tuang e. Hei kumna kamei kalam kaguay tei sa suina sa kei kani king suina kinglou the, mei guay kani. Panty tuang, lungmei tuang duan khou, pu sw nimei tuang, hei pu swmei tuang role, kani bai bai bai. Aniu Catholic kaguay khat khat, masuang suina masuanglouna, taanv suina, gay pu thaumei tuang ta khou bam khou tuang tuang salou tuang e, thuan ku the tuang ta. Hei kumna school tuang higher education tuang lam sa kan e, mei hei thu ai, kaganv na sei mai swna salou kham kan the, mei mala ni mala mei sa bam the mei thu. Kaganv la sei kan the ni kum e, kum bam ke, ntaw hei, Manipur khou mei kum tuang problem hei pat bammei mei guay thay the. Kum bam tip zaeng rui na, doctor kalou hei, lungmei tuang luan khou, leader swmei tuang luan khou, experience naina ram guay hei, explore sw tang ngam lana, bam tip zaeng rui na. Mei hei, aniu guay tuang Noney khatni, Tamenglong district khou twmei hei, higher education institute hei, kage nai di ta kage mei rui na, ningtu ma, ani concern swmei khat the. Mei khou hei, I think, our parish priest, Father, Reverend Father Doctor T.S. Dominic, he is also on his move on this. I am very interested and hopeful for his initiative being undertaken by him. And we expect something worthwhile will come out of it. Aniu guay lung bai kanai the. I think the hierarchy in the church also will approve this because Father is with lot of concern running for this. Kamei na sw ta bam de. Mei khou tei aniu rui na, mei khou na makuam silou e tu thei. Ntaw college tana phra tana, maram mei thu sam ku hei hei bam, aniu sam mak mak. Twna, lat kei la lung, agay di bam tip zaeng rui. Mei kum bammei tei, mei kum tuang trouble guay ta, aniu bam khou nai kanei ti thu. Zu, zuna, ram e, sw katu, tin bam lana, maram mei seng tei, thay luna, sam mei tuang bam mei nai puni, tuang hei. Kamei rui na, ning palik zaeng rui salou tuang the, mei na ram mei. Nsei e Doctor Anthony, khou Associate Professor Jenny Song, bam bam Gutian, Higher Education Center na ram e. Mei, nursing tuang. Clinic kummei, amei thei hospital lou na sini, aniu tuang locality khou kage nai. Doctor hei, ganv kathui 24 into 7, bam tan dam tuang bam ha. Ni kum ni kage nai the, amei ni kum ni kanai bam kum e. Maram mei bam thu ni guay satui sen thi sen pa, phir damei tuang tei, ram tei sw tei, gari hire sw ka sw na, maram mei bam thu sen tui, zin da bam tei, ni kum bam khou e nai kanei tei. Aniu tuang bam khou circulate sw ni satui ni, kum kanei tei. Gaymei tuang, lungmei tuang luan khou ken twmei hei, bu thau tuang e twmei tei. Nsei hei, matik sa hei. Chief guest khatni guest of honour guang bam na khou hei, public tuang interest khou khatni lungning khou naimei na hei kumna, tanza hei lana, sazi mak bam khou e tiki, sa ta o tuang e kumna naimei tei ni, mi tuang luan khou talou ni sw khou e, hei kumna, mei guay ni makuang na khou twmei tei kumna, sa lou ni tuang the, kumna Doctor Matthew e, tau Rongmei Bible translation khou tin kamei rui na daina, kamei contribution daina sw e, mi khang e the, kamei rui na katuang lungning khou nai bammei tuang kaguay taanv pat thuimei sw ni khang, mei guay na rui ni, kakhang hei kalung kha tat lou bammei swlou khou. Hei kumna tei ni rui, khat mak khou kumna, thuan kumei tei ta tu thum the. Ntau hei, choreography, choreography la hou ni guay tei kulou tho, mei ta kani the. Pari kanei kumna nai the. Sir Norbert, this time, IAS retired, kari la, alou, mei kula, hei, gun mi kan, gun kan, hei, mei guay na, hei, gun maring the, kumna, mei tei, mei guay na, kak ko thei, chen ko na, kak ko thei, kumna, dani, hei, gun the, kumna, dani, choreography ta ko thei, kari la, kumna, pala lo, su ko. Choreography, pala ko tho. Pen banai the, ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯏꯁꯩꯗ ꯑꯣꯏꯅ, ꯖꯒꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯕꯤꯕ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯊꯛꯇꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ speech ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯗꯤꯁꯤꯅꯥ, IAS retired, stage ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩ 5-10 ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ Good afternoon to you all. Very responsive, thank you. Reyliangna damcloumeipu Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e. Kalam thu hei kummei ganv gaymei, tingmik na ni gaymei hei aniu khang laalou the. Katuang lam sa, sa bam khang, kata sa karu ku khang, kata thuanc ku khang, kalam nai ding the. Tinduangmei tuang azu nai bam sini. Kaganv gayna khou hei phungc guangloumei khang tu ruina daina thuanc ku tuang the, Kaipouc ta. Khatni kaneimei khou, hei program kasiamhmei nunc guay, program committee guay ruina, ai kummei masei nana hei ring bam bui ni twna ningtowna kawloumei khang rui daina thuanc ku e. Sanbung ni palik ni palik chui timei thu mu thu mu lam mak a the. Kailuangmei na tibi zaeng khou rui ziansina kawlou tuang e twmei ai lwm e. Ai swna thu biu mak ge kummei tuang lay bam khou ra bam khang, aniu hu khou guang ding bam khang ni ai matik cha mak ge. Kum thena, hei phet sa tow reymei kai khou as, baihmei ta phuloumei gay pung de, akhang suang gaymei, masei nai pung de, ai biu chang mak ge sa tuang e. Kummei cho tiki, biu makmei masei na ra, na king ni ra ni tu de. Kalam thumei tuina meic guayna khang ni gangmei tuang la nuh tuang e twmei ning pat pi za e. Hei ti ai ni nuh e. Chui makmei pu ruina lat sa e ti. O, ai ni kum tina, anei cham tina. Gay the. Gay khang khou ni kam thau cham di khou twna ni karian gay tuang the. Sei tuang main conference hei, dula nei ai zip mak nga nangniw tuang YouTube khou zaucna khat sa zip mak khe ai. Lung thau hana kachak kachak bammei ta zauc ramh ai ni lang khou kachak bam tuang the. Tiki thu meicpui guay kazauh ti mak lu suaimei na thu tina kazanc kammei e. Main conference twna sa bammei hei reyliangmei swna khou hei, kailuang khou sw bam the. Mi hei tabui zaeng khou cho tiki, gaymei tei hei reyliangna damclou the. Khatni reyliangna mi tuang parish mei gaymei nunc guay tei kaw pat the. Tabui khang tiki lead sw khang, chaengzaylou khang. Ai sa hei athula la bammei hei, ding bammei hei, guang ngai cham bammei hei, ringhpouc paan ding ni twmei hei thayna, thuanc kumei ruina padikna bam kandiu khang. Kaikhunc ta ni, society khou ni kapi swna zay bam diu khang twna main conference nai tuang khang e twna ning e. Kalam thu kapi swna aniu tei damclou the, gaymei guay tei hei. Phungc chui la tho, zay chui la tho, duang chui la tho twna damclou the. Zay mbiang e tui thei aniu nukuanc karai bam the. Nukuanc karaimei phau thu gay tei de, meic kuang khou dat keylou tei luai the mi khou thu. Kalam thu responsibility tei aniu khou fix sw kei puni. Gaymei nang tei kapi sw khang, chaengzaylou khang ai na damclou tiki, Nang tuang thau tei nang taanc pat mak ge ni. Twmei tei ringhpouc na riap keymei kan khou aniu kumna tui thangc dinglouna cho. Mi khang tu ri khwang e, sei tuang men conference nai bammei hei. Kabah nai hak pi tuang e. Kummei ning pat organize patmei khang tu ri ni thuanc ku e. Ravguangc suaihiam ni daina tikai kan diu. Kailuangc khou hei, MA luaimei mei azuh thin cho baanzay thau zau. MA zanmei Master of Arts sa tuang matric attempted ram mak ge tei se. Mei azuh nai tha, ai chumei tu chui tam ru bu patang den sai cho. Kum khwan ni tei thu, education tuang lam hei rambu rap thay khwang the, ai sa bam mak sin nu khwang the. Ai rui sa nimei samei khou tabui twn na kagay puni bo tu khang na di the. Kalam thu thay ngam khwang the. MA degree khou pa bammei rana thina. Ai rui kailuangc bu swna, reyliangmei swna, MA pass sui tablat thina, tau thu, akhang suang heimei padik nai bam the. Na nunc guay tauna swmei nunc guay rui na hianna thay bam the. Mi hei zaeng gaymei tuang e, thuanc ku e. Lairik chammei education hei kalam kanei nai. Kalam gay si nai bam khang e, baihbaihmei ni tiki thuk liangna ningmei thu. Preparation for life. Preparation for earning. Sandui tai khang rui degree tai mak tuang the, degree mak ki tu taanv ram nuh mak ding ki cho. Tiki hei tu rui luai tu ram mak e. Preparation for life. Nang akumhna lungc kei nina cho. Lairik thaymei ni, thay makmei ni lungc nimei tuang the. Ring bammei tu thu. Ring puni, lungc puni. Tiki tabui thiak khou lungc kei nina. Nang rui ai rui sansina, lairik cham towlou mak ki tei akumhna lungc nina. Mi tuang lam hei, lairik khou makmei puan ni azuh nai de. Lairik khou ram guay ni nai tu ram mak e. Nai bam sini aniu kaguayna pa bam, pa tow bam tu ram mak e. Samna sa khou Ravguangc tuang lam tabui lairik khou dinclouna, direct swna dinc bam e. Secular country timei thu kummei dinc bam mak ge si, compulsory swna. Mi lam khou hei aniu Abraham Lincoln tei hei ningtow khou. Abraham Lincoln hei kapui kapu lungcsimei the. Thing kai launa khou, thing ga ga lana, thing chan chan lana, thing kapak kapakna zuac lana lungc bam lungcthaumei kai e. Lungcsi lang, lungcsi lang lana, kakai sini, khat, cement plaster sw ngam mak ge. Candle si lung ngam mak ge. Tiki mipu hei tabui sw bo, kapanty khou lairik twmei cham thau mak ge, chamlou mak ge, school ku mak ge, college ku mak ge. Thow khou rui cham tuang kapui khou rui. Tabui zaeng khou rui lairik cham ni tuang. Ravguangc lam thay ni pi zaeng khou rui, Bible tei pa ni pi zaeng khou rui, kapui rui na chamlou kan e. Meic nai ni thay ni tuang, Ravguangc lam hei thay ni lang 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 na. Ai pa pat mak nuh mak ge, pa thay mak ge twna pa pat kan, namphu cham kan e, kapui khou rui. School ku ta bam tu ram ge, lungcsi lang lammei thu. School ku makmei pu rui na world khou phau liangmei pang khou khat ka sw bam the kamei hei. America tuang president swloumei pu hei. Ai swna tu peyna chakhwang sw e mi pu tei hei. Aniu Kaipouc Khrista tuang mathangc thu hei kum kummei maansei kang the chakhwang swlou nimei twna ning e. Rambaimei knowledge ta kamei sw bam mak ge, Bible khou rui na ningting e kamei laa kan e. Kapui khou rui. Kum ti zaeng khou rui na katuang speech kham khou president swmei kai khou ni, charynmei tuang ram phau phau khou ni, taw taw sini katuang speech hei maansei rui na study sw bam tuang e. Charynmei tuang ram gay. Ravguangc ta reyna phu la pi zaeng khou rui ningting tei chap chana kahu tiilou the. Tiilou tei pi zaeng khou rui na kakandih hei di nthuk kanmei tuang America khou Civil War panmei tei hei kamei rui na katuang leadership bang khou luisalou kan e. Akhatni lat peyna sw kanmei Negromei nunc guay ta slavery bang swna sinswlou bammei ganv khou kamei rui na mi nunc guay tei hei bang tisw taanv tho, tisw taanv the, order pat kan the. Abolition of slavery. Mi khou tei America, North America le South America rih sw khou ni kaneimei. Tabui zaeng khou rui North America tu daic thau lamei thu bang tei sinsw ni si. O, North America rui tu daic thaumei the, kum thena kaniw mi nunc guay tei patlou sini gay the. Sw the. Ti South America rui thu pat ni mak tuang. Kalam thu plantation khou kaniw peyna kha lungning gut lamei thu plantation ram ram ling ni ba ganv khou thu mi slave tuang labour hei kage nai si. Mi tuang zaeng khou rui na katei hei karanmei tuang the, masei kan sa. America daic thau kan du khang twna tiiloumei tuang labour nunc guay tei tabui khang freedom tii bam tuang. Katei kham khou kaplui kan the. Kapluina kamei hei kapum hei theimei pum hei procession swna phungc ta bammei kan khou Negromei pui khat rui na kana launa tei kapam kapam nuna zauc kan sa kan e. Sonny, take a long, long look at this man. He died for you and me. Zauclou, zauc minna zauc, mi pu tei hei. Kalam thu kamei nang le ai, aniu khang theicloumei pu e. Bang tisw taanv khang twna order tii patloumei pu e mi hei. Aniu ta freedom tiimei pu e. Kalon zauc min nu. Heikummei tuang maansei ta nzianmei, maansei khat tei hei Ravguangc mikzauc khou, akhatni Ravguangc lulung khou damclou e twmei hei thay paymei tabui khou cho tiki Bible khou rui e. Thow rui dinclou tuang kapui khou nthiam khou na. Latrik azuh cham nuh e, nang hei ai hei tiki thu mi tuang subject hei nai mak nuh mak e. School khou dinc mak sini, kai khou dinc khang kage nai. Aniu rarana pak khang nai, digest sw khang kage nai. Ringhmei lat ding tiki akumna mi tei piu mak nina cho, akumna aniu pak mak nina cho. Education hei thow kummei rui na peyna zaza sai. Education hei thu kandih tuang backbone the. Kandih daic thau khou tu di education khou nai. Education khou thu nai tiki thu mi khou tei moral values ncham mak ge ti thu nuh e. Nchumhzihmei, nchumhna tanmei, nchumhna lungmei, nchumhmei taanv taanvmei, mi lungning hei maansei lungning khou digest mak ge the. Mi tuang ningting na twna, mi tuang education na tw nuh e. Latrik cham chui kanmei maansei thu, maansei panty tei hei chakhwang sw e. Ai rui damcloumei maansei ram mak ge, Ravguangc rui damclou tuang the maansei tei hei. Ai rui ngam makmei tei, tabui zaeng rui ai rui na maansei panty khat ta laa bam na. Ai rui maansei ta damclou ngammei tei thu kapanty laa bam nuh e. Ti ai damclou ngam mak e. Ravguangc na tei damclou mak e. Kummei zaeng khou rui ai meic kai ru khou baanv kai nu, baanv kai nu e. Kai nu mak e. Twmei hei realize sw e. Latrik thay kanmei rui. Mi kandih khou meic kaguayna pangmei ramh mak ge, kaguayna ningtingmei ni ramh mak ge. Not everybody is a genius. Not everybody is a fool. Nang rui thay makmei tei ai thay bam puni nuh e, ai thay makmei tei nang thay bam puni nuh e. Ai kalam khat khou gay makmei tei nang kalam khat khou gay bam khang e. Akhang suang bu khang e. Ramh kaguayna ai thay bam tu ramh mak e. Ai thay makmei tei nang thay e. Kummei zaeng khou rui nang ta ai chakhwang sw e. Nchumhna latrik thay kanmei, educated sw kanmei maansei thu kummei ning pat puni. Kum zaeng khou rui kakandih khou, akhatni katuang family khou chuzaenghmei nai puni. Karana self control nai puni. Kalam cham nga kalung pum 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 bam nuh mak e. Greek tuang philosopher Socrates tei kakhan zauc khou, kamei wakhang peyna chalaimeipu e. Kaningting nai, khatni peyna self control nai. Tiki kakhang kadaw cha makmei sa mak tu sw, kanow e kamuang tan ni si. Agay thau rap, agay thau rap ta. Kum ramna nai khat thu, katuang disciple, katuang Satan nunc guay rui na sa the, Master le, nang kaipui muang hei, aniu chu ngam mak khe. Akumhmei tei thinglou ni cho. Kanow khou rui kaw thena, ganglou, ganglou, taanv katumhmei khat nai. Chulou mak khe. Katuang satra guay le pari ra bam the mi Socrates. Mi karapou hei sa tei chu mak ge ta, batin dui padikna puan gangna kakhou suan kei di si. Kaw tini daw makmei thu mi tabui gyan pat bou zauc khou tei dui tei suan kei the. Lungpuamlou bi the, lungpuamlou mak khe na, mipu khou rui na zaucna, akaipui hei, wakhan thu nai ding ni. Nai hei di changna, talan phiang bam khou dui chu ri ri mei bun kaina, atan zian hak pu za di ni. Ningting nai lamei thu, katuang temper tei control sw ngam e, khatni kanow kamuang, kabalei tanmei tei e, mei na face sw ngam kan e. Khoutei agay kada bam mak ge na. Just one example na de, aniu ni kum khang kage nai. Meic now, meic now ta dui ti suan khou tu tuang thu ram e tiki. Mi tuang self control nai khou, khan nai khou, second thought nai khou, ti la re. Nang educated sw e ti thu, latrik thaymei maansei ti thu, nang tabui kahaw bo. Reputation kawmei ta kahaw ni, character kawmei ta kahaw cho. Reputation le character hei khanamei nai. Reputation is what others think of you. Character is what you think you are. Meic rammei rui na aru khou tabui ning bo, atei kumna ning bam bo twmei tei reputation ni. Gayna ning bam khwan thu gay the. Tiki thu character thu hei ti ram e. Meic rui tabui tabui ning bam kan, ai ningmei khou ti kum ding kan de, nchumhmei khou ding kan de, gaymei khou ai ding kan de. Maansei rui azu lou keyna sa bam sini ai kala lam e. Ravguangc khou ai ntunna lung e thalui the. Hei ding ngammei tei character naimei pu e, mei character naimei pui e. Mi na tu thaylou khou aniu, thay tang bam sini, ti ningtow kalui khou. Tabui ta nang kahaw cho, reputation ta ni character cho. Character la khou. Kum kan e tu thei tingsaengzaeng khang aniu tei hei sinsw nuh puni, maansei rui ni sinsw nuh puni, Ravguangc rui ni sinswlou puni. Latrik chammei kaguay ni officer sw khou tw mak e. Meic guayna officer sw kan di chara hian pun di ke. Thow rui lau talouna. Meic guayna officer sw necktie sui ta kan e the. Thow rui na baanv taanv talouna cho. Mi kai kasiamna aniu nungaina dungc bammei ni baanv taanv thaymei nunc guay rui talou twna aniu nungai bam tuang e si. Necktie sui bammei ai rui ram thay bam tu rammei na kummei. Ganv khat ganv khat rui taanv nuh pi tuang, taanv ngam pi tuang pey nai e. Ai government taanv phang mak khe ke twna rey rey bam khang mak e. Lung gay bam khang mak e, taanv nuh pi tuang pey nai de. Pi khou tiilou the, Ravguangc rui. Nang khou brain tiiloumei rui na nang chalay tho. Nang taanv zizimei taanv thay thay nimei tei taanv tho. Kaling sa pui tu government taanv ni thu limited de. Ningting hangmei maansei rui government taanv phu tu ram e kaling thu. Ningtingmei guay tu scientist sw kan e. Doctor sw kan e, maansei panty kan khang. Ai kummei thu rambai sw thay mak khe na. Pen kolom na sinna dungcna hi bam khang na di the. Kumna meic guayna kakhang kakhang talent bai baina tiilou the. Lu swan thaymei ni nai the, lam thaymei ni nai the, tali thaymei ni nai the, baanv thaymei ni nai the. Kumna bumaengh tuang lam khou, bumaengh khwan thaymei ni tiilou the. Amu ni nai the, sister sw nimei ni azu nai the. Nang khang Ravguangc rui na gaymei vocation tiilou e ti thu. Father sw ta thu. Ai lu khou sw ta ni twna kalau khou sw pat tuang the ti ai katuang cha ti mak nga taanv tuang the. Katuang cha bammei tu thow thay sei e, kesok rui bam tuang. Katuang cha mak ge mei katuang ba rap na nu. Nang sa khou kadahlou pu tuang nai ti thu, nang ta kadahlou pu tuang nai ti thu, nang amu sw bam puni nu. Taanv nuhmei tuang taanv peyna nai. MA luaina, BA luaina sa dungc bam khang khat si mak e. Ravguangc rui mi kandih tiilou the, Ravguangc rui pheyban tiilou the, Ravguangc rui ningting tiilou the, pumlay tiilou the. Lala mi na pu doctor Lamilung rui ni sa chuy ni salou the. Meic pum ta zian o, meic pum ta zau thay o samei. Gay hak tu e, know thyself twna. Ningtingmei Greekmei philosopher rui saloumei lat nai tuang the, know yourself. Nang rana ni nang ta thay ra o. Nang tabui tai nang bo. Tabui khou nang tuang suai ni nai bo. Nang khang chang rung ni tabui nai bo. Tabui biak kam khou ni nang khang gay puni bo. Zauc. Know thyself. Know thy capacity. Know thy ability. Know thy limitation. Honesty, lungning thanmei. Lungning thanmei. Nakai rui zauc, nakai mei zauc, nang thanmei tei ram makmei. Ravguangc rui ta how mak de. Alung than ti mak de, ai, arana khang ni kanam e. Government khang kanam e, society khang kanam e, church khang kanam e. Arana khang si kanam e, alung thanmei. Anau ta betray sw puni, anau ta betray sw puni, alung thanmei. Number one enemy is inside here, not elsewhere. Kapaeng khou enemy nai tu ram e, enemy tu meic lung nai. Meic lung than mak rap ni enemy the. Kum zaeng rui na ningting sw ni e tu, ningting maansei sw ni e tu tei, educated maansei sw ni e tu tei, lungning than khou. Lungning than khou, honesty is still the best policy. It's the best policy for all time to come. Sei hei ai guang khou, ai na nam baloumei book lau lau na, phungc guang e. Bible khou base swmei tuang lat rana de. Atuang lat khat sing zauc e. Exam chamna bam khang some question answer form khou swlou ti the. Pa gay puni meic guang khou digest sui, swla gay puni twna ai nam lou tuang e. Ai asian man mak sini pui tuang mak ge, because spiritual truth hei, gaymei lat kang hei, thow kumhmei lungning khou pat keylou e tei thu gay, gay puni e. Ravguangc zauzian phungc puni twna ai nam lou tuang e. 70,000 rupees tingmei ni ai rui fasting na khang, yam tuang mak ge. Tiki tu spiritual truth hei, gaymei tu Ravguangc lung gay hei, maansei khou share sw makmei thu atuang tei bammei di the twna. Sei phungc bam ni kage nai ni, laa hian na nai, kai bam nai. Sei hei tuang gari khou, Raymond tuang gari khou lou khou tuang e tei khou, pani nai tei free laalou. Kage nai ni tii dat puni. Ai copy phat nu nam lou tuang e. Tingkauh tuang ni thei, mi khou tei, digest sw khung mi tei, mi khou tei chapter ni thai khou. Bible ni tu pa bam tuang the sw ki meic lung khou tabui phau hei keylou tha. Tabui phau kumna zang tha. Tabui phau digest sw tha. Chumna pana kum tai khang ram hei digest sw ni, digest na means it becomes a part of us, a part of our thinking, a part of our life, part of our heart, thinking process. Ravguangc latkaeng tei alatkaeng sw mak san thu, pa bammei tei nunc lung ni si. Ravguangc lungthu kazauhmei, hyloumei latkaeng tei akhou ni alungthu ni kahi timei tei guang tam e. Kumzaeng khou rui, ilay layna pa gay kan di tha ai hylou tuang e. Mi tei laalou pu, zianmei nunc guay. Ravguangc latkaeng kathaymei paan khou na, thow kummei, kalung lai pat tow e tei thu sa ganv the. Kumzaeng khou na kaman lat ta thu, kaniw khat sini kakhan riu. Panimei nai tei kum laalou pu. Gari khou tang khou nai kan tuang e, na khou ni thay, laalou tuang the ta. Sei tuang conference rui na tabui tuang expect sw bo, nangniw ni. Pang pana bo ni karam kai kum ni na e. Tingkum phung sungam den, sungam kum den cho. Sungammei thu gay the ne. Sungam mak tuang thau e thu, suppose this is your last. Akum puni tha. Panty khou tang ngam makmei, tang ngam mak liangmei tu, tabui cho tu tei maansei panty e. Hei na nunc rui thei bam e. Hei tuang thei twmei tu ring bam ta. Hei kummei kadak kadan tuang panty e. Kadan tang ngam mak kadan. Hei kummei ganv khou lungc rou loumei aniu e. Sei gaymei na ring, na ring tuang lat rou tei aniu khou. Chulou tei, digest lou tei. Kumzaeng khou ni conference tan thu, ai baihmei pu sw ni the, baihmei ganv sw ni the. Twna ninglou phu. Kalam thu kummei chance tei tingkum phung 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 e sa na phu e. Ai kara khou kei mak san, mi chance phang phung tei ninglou riu. Kang khat na sini kaganv ta control sw mak phu e. Sei gaymei tuang ganv hei laa tow na, tuang message laa tow na, gaymei tuang laa tow na, kariumei tuang tanza hei laalou na, ringcsuangmei panty phang kan e tw thei, sei gaymei tw the. Ai taw na tu IAS hamei, bai ram khe ram bai, tei bumaengh tei thang interpret swna lou mak tuang e. I am saved by the grace of God. Ringhpouc tuang zauzian paan ai hei ringhbam laa towmei di the twmei tuang kabai IAS hamei, Indian Administrative Service tu tang the, resign sw the, pension sw the. Now I am in the service of the Almighty. Twmei tei meic lung khou thauna ai bam tuang e. Thay mak zaeng e, sazizimei sa, sazizimei lat thu exchange sw bam ni e, khat le khat ta kumna ding kari bam ni e. Nangniw khou rui ni ai cham nimei tuang peyna nai, cham towmei tuang ni peyna nai. Nangniw rui ni lat thau nuhmei tuang latkaeng nai bam khwan ni tei lat thaulou pu. Ringhpouc hu khou wasak lana, panty kalai guang khang, ramh lam akhatna khou sini tina gaymei tuang, gay hemei tuang, ai sw ni de twmei hei ninglou pu twna, huaymei le kazauhna, thuanc ku the, kawang loumei zaeng khou rui. Khatni thei lai thang ni tuang gay ran gay ranmei tuang, dai ran dai ranmei tuang, kummei tuang meeting hei arrange sw lana, bumaengh khuammei, bumaengh khuammei, tingkauh thangc khang khuammei, phuam swlou o twna, huayneymei le kazauhna thuanc ku the, kawloumei guay khang. Thuanc ku the, thuanc ku the. Thuanc ku the. Kumna sir matak khat stage khou hei dinglou ta kham ho. Matak khat, o, dinglou ta kham ho. Thuanc ku chang ding e. Heikumna maansei twmei kaganv kathui tan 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 mak ge. Pengkan hei alau kum nai tan tan mak ge, kum bam sin thu. Mi kummei tuang pengkan tei maan makna, kummei tuang conference daihmei khou hei lwnna sin guang lelou, heikumna latkaeng latzang gay kanimei tuang azuh tei ning lana saloumei kaguay tei thuanc ku ding the. Heikumna education twmei khou ramh guay hei nai the twmei tuang lat tei kumna sa ka the. Heikumna aniu guay hei pu swmei kaguay hei tauna nunc khang hei society kalai khang duina thu education twmei khou tei meic guayna rana, lung kunna tauna nunc tei hei support sw ni the twmei tei katuang na tun the. Heikumna mi khou tei education la ni guay tei Ravguangc khou nganglou, heikumna nchumhzihmei khou mi tuang sanluan tei guay tei, athai twmei tian kumna laatow e tu thei society hei kumna kalaimei twmei tei aniu khou puni twmei tei kumna sa ti salou thuanc ku ni the. Heikumna taw sa numei tuang sir kamei rui na book hi khou e samei tei, ase tuang suggestion gaymei kumna guang bam e. Taw gari lung kumna kummei tei lampat dana reception tuang office khou tei kumna lou e tu thei, meic guayna khang hei kumna access swlou puni twmei tei kumna sa lou tuang e. Thuanc ku ding e kummei tuang mpeyna, taanv daihmei tii kunna, taanv khou hei kumna sa dui ting khou meic guayna khang kalou tei siak lou ta thuanc ku ding the. Man tau tu, Ntau e, Dunglian khou thu da. Di, thau ding bo khou. Thau ding bo. Lu za, standard lei swlou ta kan di present di. Kum sw ni ta lei sw swlou bo. 628. Oh, 68. 68 number. Mei de swan sw swlou bo. Kum kani de solo competition de kumna ta lei pei de. Lei thuan sing de solo competition ka rana prepare swna. Hei kumna swan swan ni koi de, kage naimei tuang kaguay de arrange lou na. Nang kari sw tho, kage de. Tu sw tho. 68, 68. Kabam kathui ai than zau bam khou. dungc zu zuna dungc keylou tu tho. Ntaw tu, khwan gaymei nam kang ruhna kanei kathumh ruina, gayliang gayliangmei khwan hei mathang mathang king de puni the competition swna. Mi hei committee ruina direction tiilouna bam e. Based on gospel twna salou bam e. Mi hei love song ruk lak e. Heikumna, swan nimei guay tei karu zan hei serial le nai bam the, mathang mathang tu pa keylou bam the. Judge nunc guay tei Judges nunc guay tei kumna, hu guay ni, palalou pa tho. Bam bam the. Heikum bam bam ta thu karu zan ni pa keylou bam the. Serial number 1 khou, Nzianmeichung Gundaimei, mei Namduan Zaeng rui the. Number 2 khou, KP Kabipou, Noney. Number 3 khou, Guangdihuay Thaumei, Noney. 4 khou, Gaisamdin Guanmei, Tupul. 5 khou, Lungcsuidai Gailong. Number 6 khou, Thaumei Ambrose, Gailong. Number 7 khou, S Ngiro Ngisosing, Kharam Palen. Hey, if I pronounce this name in an incorrect manner, please forgive me. S Ngisosing, Kharam Palen. 8 khou, A John, Kharam Palen. Number 9 khou, Joshua Phaumei, Khunzi. Number 10 khou, Singkhiungam Kamei, Khunzi. Serial number 11 khou, Langunthai James, Pongringlong. Number 12 khou, Namthandik James, Pongringlong. Number 13 khou, Lungthaudai Gangmei, Tawguang Zaeng. Number 14 khou, Ningthuimei Kamei, Tawguang Zaeng. Number 15 khou, Gainaipou Guanmei, Lungchung 1. 16 khou, Duanthalung Kamei, Lungchung 1. Number 17 khou, Duanchunpou Kamsuan, Lungchung 2. Number 18 khou, Lungthuilung Guanmei, Lungchung 2. 19 khou, Jackson Phaumei, Lungreng 1. 20 khou, John Phaumei, Lungreng 1. Meic guay hei the, kumna kaniw tuang khwan gaymei thei, mathang mathang swna pat daulou the, kumna judge nunc guay ruina zauclou nimei hei, beating, discipline, clarity, heikumna voice. Mi criteria padeih hei kumna zauclou puni. Beating khou mark 10, discipline khou mark 10, clarity khou mark 10, kumna voice khou mark 10. Mei criteria padeihmei khou the, karu zauc nimei hei. Heikumna, nam kang hei zumei tuang competitors guay ruina, suan suina solo bam twna heikumna, karu khou wish lou khou the. Thuan khou the. Hello. Ntaw hei solo competition tuang in charge tu guay tei, heikumna clarification na se tei, rule khatni guidance ti patilou gay ni. Track kazauh nimei tei, track kan se tu accompaniment kumna kazauh bam nai bam ni guay tei, san thalou puni bam. Solo in charge, solo competition tuang in charge guay tei, san thalou de guay tuang e. Competition ni serious. Okay. Kumna competition sw mak sini, mei guayna katun thau sw mak nang e. Conference na suan suina suan rap mei tei nu, nim za de, track tei nu the. Heikumna track tei accompaniment kazauh mei tei kumna nu, the tu e. Kumna free sana, how gay nu khang, hei prize kumna nu khang na suan gay tu. Kahow pi hu khou, mei guayna khou information thukmei khat se thaylou e. Na aniu tuang chakhwang swmei Sir Shri Norbert D Singnang, IAS retired rui na hymei book, Following Our Divine Master's Footsteps. Aniu Kaipouc Jisu Khrista aniu tuang Master tei kapha kan laa suimei twmei book gaymei nai e, mei hei registration counter khou ta ti hei, hamh hamh tuang catechist guay khang akhat akhat tiilou puni sa e, kumna niammei tuang nai thei, tha guay khang leaders, men tuang leaders guay, ramei thei, phok phok tuang leaders guay ni na kumna laa tau puni na sa e. Guay ramei, sir ta khwang swmei kani thuanc kumei swna ban daina ta bu khou. Thank you, sir. Khou kumna solo competition hei kumna kick start sw puni the. Serial number 1 khou bammei Mister Zang Meisung, Gandaimei Ngamduanzan, represent swmei Ngamduanzan. Kaganv nung la mei sw khou. Good afternoon to all of you. This afternoon we have a special extracurricular, I would say, which is very important, yam important paper, program Eikhoi ki tribal ki group ta lairik i bak khe ba, actually yam tan e bo. Yam tan. Lairik i bak khe ba se, kanana, ngamra, khe, kachan lairik pa khe ba, kachan lairik pa khe ba. Eikhoi ki manlen ta thokpa events, situation, experiences, aduga knowledge losing. Adugi matamda yam leikaba misingna lairik i si ngamgani ko. Eikhoi ki parish ki malungda aduguba mi yau se athana de haiba ko. Asi very, very impressive, which needs to be acknowledged, appreciated, congratulated. And I would like to take this opportunity to express our esteemed appreciation, gratitude, and congratulations to our elder brother, Sir Robert Senior, former IAS, for having written this beautiful Following Our Divine Master's Footsteps. This is about how a Christian can, at various situations, follow Christ. How a Christian, at knowing proper understanding, at various ideas that the world is offering, we can choose the right Christian way. Haibadi eikhoi prithibida leibagi punsi sida, eikhoi kida makhong yam le haiba, asi lau, sida lau, sida lau, sida sida haiba ko. Atu atu nungda Jisu Khrista ki makhong ki yau e. Eikhoi anu khang rabadi, aremda sida lau, sida lau ta chalada eikhoi mang ba phungni. Asigi wisdom, knowledge, asida yau si, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯇ Christian ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯌꯥꯎꯋꯦꯀꯣ? ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯒꯨꯟ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ, let's give a standing ovation. ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯕꯤꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ꯫ Thank you so much. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯋꯤ, ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯃꯇꯧꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯋꯤ꯫ Thank you, sir, for giving us this opportunity and for having written this wise, experiential and well-known knowledge for our people and for generations to come. Thank you and God bless you. And we look forward to more of these beautiful books and knowledge that we can share and enrich our society and our world. Thank you. God bless you. ꯑꯁꯤꯒꯤ copy ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ storeꯗ ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯗꯣ encourage ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Thank you so much. Thank you so much, Father, for releasing the book. Book release lou kani, Following Our Divine Master's Footsteps. Mi kum tuang kabun ngai ma tuang book. Bai bai ni hi bam tuang de, tiki kum tuang Ravguangc tuang lam hi rui na swan e dai sui bung e tuang e. Thank you, Father, so much for taking your time expressing your gratitude on the work that our sir has put in much effort in this book. And thank you so much for releasing the book also. Kumna tau tu, how kada puni thani. Hall khou bam mei guay ta dei, kum kadau. Sound ni band bam ma kam ram lou si. Sound engineer guay ta. Hei kumna khou Nagan suang guay ni lam tan tan bam e. Pui guay, hall khou bam sui bam guay tei, kalu thaylou o. Niw kha. Sa mak ki thei, tam sw guay khou dilou khang ni, nu san ta. Zauc sui mai lou o. Hei kumna tau khammei tuang competition di na, mei guayna masuanglou khou, nu tuang presence, mei guayna presence na. Hall hei bam padik lou na. Zauc ri, hei na zauclou twna, thiam kapat kadi bakai tuang de, hei kumna kalou kam tho, pen bam guay the, kazun zan bam guay tei. Hei kumna tau competition tei khou, hei, reyliangmei khou, Zang Kachung, Gundaimei. Mathang khou sw talou khang, KP Kabipou. Hei tang khou serial number 3, Guangdi Huay. 4, Gaisamdin Guanmei. 5, Lungchuidai. 6, Ambrose. 7, Ngilsosing. 8, A John. 9, Joshua Phaomei. 10, Singkhiungam Kamei. 11, Rangunthai James. 12, Namthandin James. 13, Lungthaudai Gangmei. 14, Ningthuimei Kamei. 15, Gailaipou Guanmei. 16, Duanthalung Kamei. 17, Duanchunpou Kamsuan. 18, Lungthuilung Guanmei. 19, John Phaomei. Run guay the, kumna tuang serial than mathang mathang hei, palou khang, samlalou tho twmei kumna zaeng guay tuang the. Down serial number 1, Zangmei Chung Gundaimei, nang khang ganv tiilou the. Mic tu arrange lou tho. Thangc khou KT Kabipou. Mei ting Sinliangmei na suan na king a lai tu ni. Hello. Judges nunc khatni special invitees nunc, delegates guay na ta, thuanc kumei tuang e. Na ai rui na, azanc rui Kabipou tu e, na ai rui na Noney Holy Trinity Catholic Church khou rui na represent swmei tuang the, na tuang lu rui na Father Nicholas rui soloumei lu the, na lat tuang heading rui na lat ding guang tu the. Thuanc ku ding the. Kabipou, Moleng khou ruina, suan suina swlou kan ta, mathang khou serial number 3. Guangcdic Huay Phaumei. Mathang khou, serial number 4, Gaychamtin Guanmei samlalou khang, mathang khou, Lungcchuidai, Gailong. Mathang mathang samlalou tho. Ntau hei, Guangcdic Huay Phaumei, Noney. Hello. Squad swmei judges guay khatni special invitees, catechist nunc, na pu hei chumei guay, dungmei guay ta, na tharai, khatni e. Azanc ruina Guangcdic Huay Philip Phaumei, Holy Trinity Catholic Church, Noney. Kumna ai rui salou nu hei, Psalm chapter 104, verse 14 khou rui, lapana suan lum lu e. Then shall, new title ruina, God Must Be a Cowboy. And I think God must be a cowboy at heart. Leaving wide open spaces from the start. Even grass and trees and mountains and a horse to win. And trails will lead on cowboys home again. And trails will lead on cowboys home again. Thuanc ku ding the. Sui de solo na ta. King sui de king bam guay de thuanc ku ra nai. Hei kumna mathang khou, Gaychamtin Guanmei, serial number 4. Number 5 khou, Chamdalou ta khang, Lungcchuidai, Ningtangpou Ambrose. Kaichamtin Gonmei. Ai rui salou nimei, Aram Lungmei khou Benjamin rui salou nimei lungsan khou rui tuang the. Khwan gay kabang gaymei tei kumna suan kalou ka the. Thangc khou serial number 5, Lungsuidai Garilong. Mathangc khou Ambrose. Samtalou tu puang. Mathangc khou S Ngirsusing. Aram zanc rui Lungrang twna kau e. Lungrang tu Garilong kau e. Ala rui Lungsuidai kau e. Ara sw lung nimei thu Christian kaguay khou. Hei Ravguangc nang na nunc aniu guay ta. Meic guay nunc mei suan tang mei kum the phut lou ba lou the. Hei Ravguangc nang na nunc guay tei laadat khang, atau kicho tuna khwanna bam gay the. Zangsimei mikdui ruai, hou ba Guangcdic khou, neilana guang lung khou. Meic guayna thuanc ku the. Thuanc ku the. Suan suina sw kilou bam the. Ntaw ruina Ambrose Phaomei. Serial number 6, number 7 khou samdalou dat khang S Mirso Singh, mi tang khou A John, mathang khou Joshua Phaomei, nunc guay mathang mathang samdalou ta tho, ntaw hei Ambrose. Ambrose Garilong. Reymei khou, Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou, judges guay khatni chana phuna meic mathiumei na ta, na thuanc kum tuang the. Kumna, ai rui na Garilong rui the, kumna azanc rui na Ambrose Phaomei tu e. Kumna atuang hu tuang title rui na, Glorify Your Name tu e. Jesus, dwell in my heart, I pray to thee. Father, help me grow in faith in Thank you. King ngai tei. Oh, king ngai tim za the. Conference lui pute tamo. Ahe with the serial number 6, Ambrose from Gairilong. Taku the mathang khou, Miso Singh, sei hei Suamsui Mission, just nunc guay kapi sai mak puni the. Miso Singh, mathang khou A John, itang khou Joshua Phangmei. ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯛꯆꯔꯛꯑꯒꯦ꯫ Song ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯪ꯫ Thangc khou A. John. Mi tang kani the Joshua Phaomei. Mi tang khou sandalna khang Singkhiu Ngam, mi phau guay kani the. Mei guayna thau ding lu zam the, stage kanei swlou da khou. Sandal lu ta. Swan cham gay na. A. John. Karam Palen. Tang kani the Joshua Sandalou. Tang kani Singkhiu Ngam Kamei. Ahanbada Ishwargi mingbu wana thagachari, anisubada tingmiriba ipum khudingmakbu Khristagi mingda salam kachari. Isai si Manipuri isai kuna sakcharage, maramdi ahal laman, laimiru mayam tingmiribani, atopa lon sakaroi Manipurida mayam tanabagi sakcharage, soikiba lankiba pumnamak lakpiu. Itha thazadana men's maraktasu isai sakpa haibasi miyam leirambane. Mathang sa thazarase. Mathang khou Joshua Phamei Khumji. Mi tang kani thei Singkhiu Ngam Kamei. Mi nei lui kani thei Uzam hei suan samlou khou. Mi tei phuklou khou gay lou ta. Sakhwang Sampou Subiu Rangmei atuang churches, leaders nunc, fathers, sisters, meic guayna ta thuanc kumei ndauh e. Azanc ruina Joshua Phaomei twna kaw e. Ai Saint Joseph Catholic Church Khumji khou rui gangmei e. Ai rui swlou numei lu ruina Sampumi twmei lu swlou the. Singpun the kandih hei, mpalou sai ni the. Kabang hei rui lau ta kham, please. Singpun the kandih hei, mpalou sai ni the. Ziumei thiam kaimei pu, zingguang the. Guay thau, guay guay lua, kakai suan kan tu, ai ni akai nzuan kan ni the. Sampuni hei kandih, rianra palouna, neihlamei tingkauh a, kai zuan kha. Kuloumei pu zauc ma, khou puni khou kiu pu, ning na la khe hei kan, mi ra ram ta la. Nzianmei rup nang tuai, aniu panty ni, nzianmei kaimei kumna, kai puni. Kaganv nai bam khou a, niu panty ni, Khrista phey kai suina lungning khou. Sampuni hei kandih, rianra palouna, neihlamei tingkauh a, kai zuan kha. Kuloumei pu zauc ma, the kandih. Ram kai guay hei, simei swn swmei kandih ram ta. Kandih lungin ramei, guay ta sa kalana, zang thang se, sa than khou. Sampu ni hei kandih, rianra ram palouna, neihlamei tingkauh ha, kai zuan kha. Tiiloumei pu zaupa, how puni khou kiu mu, tingna la the hei kandih ra ram ta. Ravguangc rui siam tiiloumei sw diu. Thank you. Thank you the. Joshua Phaomei ji. Mathang khou Singthiumam Kamei. Mei tang kani thei lu zan de, lu tho. Mei tang kani tu thei, Angunthei James Pongringlong. Mathang thang tawei da the. William khou mei guay ta tai thung the. Kumna ai rui guangmei na Saint Joseph Catholic Church Khumji 3, azanc rui Chingkhiumam Kamei. Ai rui sualou nimei lou rui, Lunghlaic kaganv rui lamei. Mi lou khwan. Hello. Nai khat kaganv rui lamei, kandih hei kaguan bai guang the. Simei lungning guay kan pat tho. Pam ta kan bam lat ari tho. Lunghlaic zan in pat kan lou lou. Than pat ti tha, aniu thay mak ge. Tingkauh hei kaganv di the. Ravguangc khou nang lung tiilou tho. Nai khat kaganv rui lamei, kandih hei kaguan bai guang the. Sin pat ram kai guay kan pat tho. Cross ta nan zau na lung la tho. Lunghlaic zan Thank you, Dinai. Suat sui mi sing sang ding doi. Just guay ta lung ding gay e. Gay he, ma, ntau hei. Lu zam suro mani. Duk sen lam sa the. Gan hile luai sang mi to na. Thau ding ko na kat. Thau ding na. Stanza kathum. Samu tu ya. Oh, kum sau e. Kula kum sau ma de. Ga de, samu ka stanza thau de. Lu ha. 58. Lum mi te zau tu. 58. Stanza thau na ko. Ga de. Phone khou. Kakai mra sung sui hang case wan mei lu ni lu suan maram nungai ting te zau the dau ai. Sam thai thei, tingkauh thu thei. Muang tei ganv suangna ding khou. Sam thai tei tingkauh bam khou. Salem ram khou sam tat ni. Kailuang guay kasek dui ruina. Lungniklou kabam sui khou. Nang rui kai rui, riu rui ganv de e. Nang than dai, dai mei khou tei. Ai rui ning e, tingsaeng nam dai. Kumang thanmei nunc bam tei. Kati gun rui mut dui kumna. Ringhmei dui tei luang bam e. Kati gun rui mut dui kumna. Ringhmei dui tei luang bam e. Hei khou tei bammei nunc guay rui. tuna. Kaniw Ravguangc ram gaymei khou. Kaniw mikdui kei lak khe. Gun kumna khwanlou ngam na puni. Kandih lun phungc dat lak khe. Ryanramei guay thaeng dat lak khe. Jisu le bangchamv pwkhou. Ai rui ning e tingsaeng ngam dai. Bumaengh Nthanmei nunc bang tei. Kandih gut rui kamdui kumna. Ringhmei dui tei lungc bam e. Kandih gut tei kamdui kumna. Ringhmei dui tei lungc bam e. Tingsaeng zaeng zianmei nunc le. Hei ram gay khou lungccham le. Kandih khou bangpui ganv kumna. Alung hei kei dat lak khe. Kandih khou ryanrana bammei, bammei. Alung hei kei dat lak khe. Tingkauh ngam gay guang tang pwkhou. Nai lak khe kapum matei. Ai rui ning e tingsaeng ngam dai. Bumaengh Nthanmei nunc bang tei. Kandih gut rui mundui kumna. Ringhmei dui tei lungc bam e. Kandih gut tei mundui kumna. Ringhmei dui tei lungc bam e. Duai thu si. Swan gay de ni. O, kum tin de hei kai ni swan sui bammei ta. Gay the. Mei guayna rui na swan sui rilou ka the, lu. Sengmei tei gay tuang e tiki. Hilou mak rui hidui ram tu pai mak khe. Mathang khou tau solo competition ta kei dar khou. Serial number 11. Kala tru samdana bam tuang de the. Kuman tau hei palou pu tho. Rangunthai James Pongringlong. Mathang khou Namthandim James Pongringlong. Hirammei James sim paza de. Mei tei gay ni. Hello, check, check. Hello, check. Sukhang swmei judges. Kani ai tau swlou numei lu tho. Kadai swna. Ai tho. Nang kha khang ninglou mak khe lungning khou tiki mei lu hei. Pu nunc guay khang kadai swna dedicate swna e. Samei kaba thu, aniu guay pu nunc guay hei peyna, ai ni the, mei ni the, Rav khou lwmmei tuang sruk hei tina tam ha e. Kum pi zaeng khou ruina, Ravguangc kai makmei ganv khou, kumna nang ta latzan tingmei guang tam makmei lungc khou kumna pu nunc guay mik rak pat lana, Khristian ram gay thena nung nung hing khou peyna Ravguangc le nana bam khang twna kum meipui tuang lhu rei kumna kadi e, tai lhu the. Kumna kharammei nunc guay ni bam pi zaeng khou ruina kumna kaniw guay khang ni gyan ta kadu nuh khang kumna salou khang the. Track palou tho. Prabhu Jisuna lenglakpada awaba ningkou nanggi dana. Ravguangc kai pi ganv khou thu, aniu guay kaganv mak khe, ryanra khana di the. Prabhu Jisuna lenglakpada awaba ningda nanggi dana. Prabhu Jisuna lenglakpada awaba ningda nanggi dana. Lotuna thangliba nara singdo, nanggi thamui nunggi kazin duna, phongdok piragani soidana. Bichargi numina dudani, Prabhu Jisuna lenglakpada awaba ningda nanggi dana. Thuanc ku the, king bam guay mi guay tha, Ravguangc zanc khou rui na thuanc ku the. Thuanc ku ding e. Aram Parish rui lu swan suimei guay hei meipu sina di ke. Meipu swloumei hei meic zauc thu gay bam khou nai ding e. Heikumna tau hei Langun Thai. Lu gun ni thay pazai kamei hei Langun na ram nga. Mathang khou Namthandim James. James kaneimei Padou. Mei ni karuak gaymei khou thu kazanc datmei the. Mathang khou chamdalou dat khang, Lungthaudai Gangmei Taukumzaeng. Hei tang khou Ningthuimei Kamei Taukumzaeng, mi guay chamdalou dat pu. Ntau ruina Namthandim James. Hello, hello. Sukhang subiau rapmei, aniu tuang churches, catechist nunc guay, khanzianmei, pu swmei nunc guay, sei solo competition khou kaganv tiilou bam khang ta thuanc ku the. Kumna ai hei Saint Paul Catholic Church Pungringluang khou ruina guang tuang the. Kumna ai rui swlouloumei lu ruina, O Bible lat hei. James twmei guay lu thu swan sui pi zai. Kana kana ta lu swan suimei khang khauna bammei guay James nang phuak lou. Mathang khou Lungcthaudai Gangmei. Lu tang kani thei Ningthuimei Kamei, Ganaipou Gonmei, Duanthalung, Duanchunpou, Lungthuilung, John. Mei guay mathang thang ta kei the daw e, Lungcthaudai Gangmei from Taukong. Hello. Reyliang simei khou, Kaipouc Jisu aniu ta daplouna bammei guay ta ki hei, thuanc ku tuang e, kumna kaneimei khou, guangna bam gaymei, judges khatni, puipu swmei, ruprian swmei kaguayna tei, meic guayna ta thuanc kumei daw pi tuang the. Kumna ai rui soloumei lu tu, Ravguangc ramzian khou, atuang lu bangbi ruina, O Bible twmei tu ta suan kuay lou dang the. O Bible la thei, adi kam kai sw, mei panty lat khang, nsamlou e, ata simei Jisu, lam tinlou e. Ai ata tin kha, ai lou e. Jisu kazauna, ai neihla bam ni the. Apanty kalana, Pou Jisu na de. Nthanmei Bible, hei ringmei calendar, panty rui nai bam sa, ai zauc kani. Ai nzianmei, ta kai kanei, ryanra khou neihla khou, ata zauc ni, bam kummei ha panty, hei luailou mak sa, Jisu na kazauna, ai lung ni the. Jisu kazauna, ai neihla bam ni the. Apanty kalana, Pou Jisu na de. Nthanmei Bible, hei ringmei calendar, panty rui nai bam sa, ai zauna bam ni. Apui pui puni, Jisu thei lai kha, ryanra khou neihla khou, ata zauc ni, bam kummei ha panty, hei luailou mak sa, Jisu na kazauna, ai lung ni the. Jisu kazauna, ai neihla bam ni the. Apanty kalana, Pou Jisu na de. Nthanmei Bible, hei ringmei calendar, panty rui nai bam sa, ai zauna bam ni. Thank you. Ata suan suina suan kilou kaning the. Lungcthaudai Aram khou ni lungcthau daina e, hei khou ni lusuan sui de. Mathangc khou Ningthuimei Kamei. Hei tang khou samdalou dat khang, Gaynaipou, mei tang khou Duankhanlung, tau hei, Ningthuimei Kamei. Takum zeng. Leiriangmei khou aniu guay ta damcloumei kaipouc ta thuanc ku e. Kaneimei khou swna, aniu guay tuang judges khatni apui pu swmei, aruk rian swmei, aniu guay ta ni thuanc ku e. Ai ruina swalou nimei lu hei, kala tau kai kan the. Lunghlaic khang kaganv ri lam e, mei guay tei. Pu guay tang abiak tari huay e, lunghlaic gu di khou. Here I go, music. Serial number 14 ruina swn keylou kan the, ntaw 15. Gaynaipou Gonmei, Lungchum 1. Mi tang kani Duanthanlung Kamei, Lungchum 1. Duanchungpou Lumthuilung Jackson, John. Nunc guay thangc tang sandalou tho. Reyliang tap tapmei khou, nu ta damloumei kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e. Kana atuang judges nunc ni delegates guay. Ai rui sualou nimei lu hei, Srinmei Jisu zauzian tuang cassette khou tei ruina lapatlouna sualoumei lu guang e ha. Track. Niw Pu Ravguangc, nang ta niw kalum e, Kaipouc Khrista, niw khuay khuay kuklou o. Niw ram suan ta, kasing chatlou makna, chai ta lou o nang pang khou tei. Guang the Kaipouc, pang khou, kalou o, suanmei nang bam niw ta, nang ram kata, tingsaengzaeng tuang ni, niw ravsuai, laalou o hei Kaipouc. He Jehova, zanthaymei niw Ravguangc, asei nang rui damloumei tingmik khou, aniw ram suan guay ta kuaklouna ru, suaihiam tiilou tho aniw khang. Guang the Kaipouc, Khrista pang khou, laalou o, suanmei nang bam niw ta, nang ram kata, tingsaengzaeng tuang bam ni, niw ravsuai, laalou o hei Kaipouc. Asei kaganv nai khou huay nai di khou, kaganv rui pu khou ning ngam pu la ke. Tingkauh ramh lana kau bam khou hei, kam thau di khou chanmei guay the. Guang the Kaipouc, Khrista pang khou, laalou o, suanmei nang bam niw ta, nang ram kata, tingsaengzaeng tuang bam ni, niw ravsuai, laalou o hei Kaipouc. Niw ravsuai, laalou o hei Kaipouc. One, two, three. Gaynaipou Phairasan Suin sw kalou the. Mathang khou Duanthanlung Kamei, mi tang khou Duanchungpou Kamsuan, Lungchum 2, mi tang khou Lumthuilung, mi tang khou John Phaumei. Tuan thalou. Hello, hello. Reymei khou kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e. Nunc, nangniw ta ni kumna Ravguangc zanc khou rui thuanc ku tuang the. Kumna asei, hei di gay kamei tingmik pu guay tuang conference khou hei, pu swmei guay tarey kamei nunc, ravbai ta kamei nunc, sansina tarey kamei nunc khang heimei lu hei ningtowmei swna salou han the. Lu ruina tarey kamei. Apu zianmei, ata pang puatlou duna, dat kan the hei. Nang ta e lam ram zan na, tat ti tang kummei. Thuanc ku the. Ku ding e. Luai kai zay pun the. Ntaw hei Duanchungpou Kamsuan, Lungchum 2. Mi tang kani the Lungthuilung Guanmei. Mei tang kani tu thei Khammei khou John Phaumei, Lungreng. Lungreng 1. Ntaw hei Duanchungpou Kamsuan, Lungchum 2. Talou khang lou, Lungthuilung. Chakhwang swmei, judges guay, khatni guang bam gaymei kaguayna ta thuanc kumei dam tuang the. Azanc ruina Duanchungpou Thomas twna kau the. Ai ruina Ramgayluang khou ruina pat pui tuang the. Lu tuang title ruina Ravguangc Ramzian. Zian ta tei ni kho. Aniu bammei swna lungcguan sini, aram zian ta sa chui lana, zausi karemei tuan ta kan pana lung di kho. Niw khou swan e, bammei nunc e, kakhou ramana, baihmei mak ge, kapaan rui ringckhang, kapaan rui lungckhang, kasuaihiam rui na ringcsuang khang de. Amu pang rimei lakhang, nang alung kaguay, kaikhunna lung di kho. Kasiam rui swmiumei swna, kahymdaihmei ta guan suangna lung di kho. Niw khou swan e, bammei nunc e, kakhou ramana, baihmei mak ge, kapaan rui ringckhang, kapaan rui lungckhang, kasuaihiam rui na ringcsuang khang de. Suaihiam Ravguangc, zauzian kaipouc, nang kummei baihmei mak, niw ta kalou nimei, nang ti kahymdaih diu. Niw khou swan e, bammei nunc e, kakhou ramana, baihmei mak ge, kapaan rui ringckhang, kapaan rui lungckhang, kasuaihiam rui na ringcsuang khang de. Kasuaihiam rui na ringcsuang khang de. Kamu the mei guayna ta. Tingmei ting the. Tuan chun pou khou rui na kinglou kan the. Mathangc khou, Lungthuilung Guanmei. Lungthuilung Guanmei. Last second. Mei tang kani tu thei khamhmei khou John Phaumei, Lungrang 1 khou rui na kinglou kan e. Hello. Reyliangmei khou, aniu taw tamloumei, kaipouc Ravguangc ta kanganv bangna thuanc ku e. Kaneimei khou, ngansw kathau nunc, leaders nunc, judges nunc, khatni bam, guanglou bam gaymei, maseimei guayna ta, azat thu rui ni sakhwang swmei le thuanc kumei ndauh e. Ai hei Lungsum tu, Emmanuel Catholic Church rui guangmei the, lu tuang title rui na, Ntam Nimei twmei hei. Meic guayna ta thuanc ku the. Ku the. King sai khe, king gay khe tu kum ram de. AGT khou Simon Cowell, David Lee dungc bam de. Kumna zauc lu king gang, king bam gay de wila. Lu suaimei de de. John Phau hei, tau hei, kaganv the, mei rui na last the, solo competition kan swna. Mei lu sw bammei da khou hei, special Tupul Men Society tw bammei tei, mei luai kanei tu the, samdalou pu tho. Mei guayna hall khou concentrate swlou tho, nkhamhmei tuang moment guang the. Mei luai kanei tu the, aniu kadam khat ta kanei tu the. Hei kumna mei guayna mi khou hei, luai sin samlou khang twmei hei kumna zaenghuaymei. Hello. Respected panel of the judges. Khatni guang bam lu gaymei, mei tuang first men conference khang guang bam lu gaymei guay. Ari swalou nimei lu thu, Lwmmeipui Ravsuai, Rachel Pamei. Cover. Hello. Rap khou rui, zayloumeipu e, atuang swna ta bam khwan e. Nang ningmei khou zaylou, tiu khang ai huay e, zaengluan katui kaipou zaylou. Tingmik kathui a, ravsuai ni gutlou, ai ningmei suang hei pou bammei. Nang ningmei khou zaylou, tiu khang ai huay e, alung kapwm nang khou bam ni. Timei nang mik zauc khou, mpangmei sw sini, Ravguangc ni liangloumei tei bu. Khou liangmei khou, duan gaymei sw ni, mei zing rui phangna bam ni. Kaipou phey kamlai, suipui lwmlwmmei pui, sakhwang sampoulou ni ngam ma khang na. Mei phang zauc lana, Ravguangc hym kaluanmei phang diu. Thank you all. Tena panna ba. Thuanc ku ding the. Patnau se nang swn sui mailou ding the. Gay ding the. Mei hei zumei swn kaimei hei. Swn sui makmei twmei mak ding the ni. Dau si rui o. Oh, kum tei tu judge guay rui na, mei tei kalupui ba si kum the tau e. First lang a puni thaymei. Second ni ai ta puni thaymei. Gay the, aniu tuang parish guay, kumna zauc keymei ganv khou e. Talent si peyna kumna nai bam kum the. Alau nunc thau damei, heikumna lu swan swmei nunc, lasa heimei, ningting ta khou, education tuang luan khou, baih baihmei tuang line chu zu guay, aniu tuang parish khou bammei, Catholic mei nunc guay ten twmei hei kumna bu buna thau bammei tei, nsei tuang mung khou rui ni kumna howlou the. Heikum tina, guang damei ganv khou tuang suang gaymei, bu ranmei twmei ni how pung the twmei ni lou gaymei the. Heikumna taw participant swna, swn ki kamei kaguay ru tei ni kumna Ravguangc rui na suaihiam dai ni tuloumei sw di tho. Heikumna taw ni tuang chief guest khatni guest of honour tei lung pakam ta how tu bam e, bai thu, ta kani kanei bam, heikumna, kailung lung khou bam tuang di, hai mak khe ta khang ni thani kumna ta suina tamei sw kan tho, Ravguangc rui na, sanzayloumei sw kan tho. Heikumna bam pary, kumna meic guayna ni la sa tho twmei tei kumna salou tuang the. Ndaw e, kaganv kasei wa ri thu e. Kumna ai sa guay kanmei na salou ta the lung puaklou ri tho. Special item, Tupul Men Society, taw ganv palalou tho. Mei tang kani thei, MC rui kaganv la mak khou e, lu zammei kasei swan e twna sa bam e. Tupul Men Society. Aniu guay rui suanlou nimei lu hei, hei khou pupouc tuang lu guan khou suan puni. Conference khang leng thau lana nkim kai thak e tw suan puni. Thuanc ku the. Aram Tupul Men Society khou ruina special item sa patna ndauhlou mak khang the. Ntaw lu swan khou ni.